Diretamente ha'u konvida Prezidente Komisaun Maluk sira, loraik di'ak ho ita akompaña informasaun atuál iha rai-laran ho ha'u Ezequiel Pereira, ita kontinua ho informasaun iha munisípiu Ermera, postu administrativu Railaco. Maluk sira, ita hatene katak hela de'it fulan balu ita sei tama ona ba eleisaun parlamentár. Tanba ne'e partidu polítiku sira halo ezersísiu maka'as hodi hasoru eleisaun parlamentár. Ho nune'e partidu KHUNTO ho nia estrutura tomak halo konsolidasaun iha munisípiu Ermera, postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera. Tanba ne'e maluk sira hakarak hatene informasaun klaru, tuirmai SM News lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Santos Guilherme Ducar, respeitu mós ba ita-nia prezidente do partidu KHUNTO, doutora Armanda Berta dos Santos, ha'u-nia respeitu mós ba vise, adjuntu sekretáriu jerál, ekipa nasionál, Miller, sekretáriu nasionál nian, i ba ita-nia estrutura, koordenadór munisípiu ho estrutura tomak, ba mós konselleiru munisípiu, estrutura postu, estrutura suku sia, husi aldeia, suku, postu, maka hadomi, lokraik di'ak. Ba dala uluk atu hato'o uluk ita-nia relatóriu kona-ba preparasaun kona-ba konstituisaun, nivel postu, Railaco nian. Atividade ita realiza loloos ne'e, ita-nia atividade konstituisaun ba nivel postu Railaco, ita realiza agora daudaun ne'e ba dala rua nian. Mas komu ita iha tinan kotuk eleisaun prezidensiál, ita iha preparasaun, komisaun prepara tiha, maibé tanba sei halo kanselamentu tanba ita-nia preparasaun kona-ba eleisaun prezidensiál ba kandidatura ita-nia inan doutora Armanda Berta dos Santos. Tanba ne'e maka ami adia i muda ba ohin ita halo konsolidasaun ba dala rua nian. Ita-nia preparasaun mai husi aldeia, suku, postu, konselleiru sira hotu. Ho mós apoiu ita-nia finanseiru mai husi estrutura nasionál. Ne'ebé ita-nia orsamentu ne'ebé maka ita gastus ba atividade, iha 3.200. Ba ita-nia atividade ida-ne'e. I ita haree daudaun iha ne'e, iha suku sia, maibé suku ida Tarasu maka la mai prezensa tanba kondisaun klima, ida dalan mós aat, sira la mai, sira prezensa ba iha, maibé suku ualu mak prezente iha ne'e. I iha suku ualu ne'e mós, prezensa ladún másimu tanba kestaun mós klima. Liuliu suku Samalete, Delesu, Lako Leten tanba dalan medan ne'ebé mak di'ak tanba iha ne'ebá ita iha konstrusaun, iha estrada tanba ne'e mak dalan hanesan ladún bele para atu transporte atu lori ita-nia militante sira mai. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia relatóriu, hanesan prezidente komisaun mak ida-ne'e, orsamentu mak ida-ne'e, i tuirmai atu aprezenta kona-ba, hanesan koordenadór postu administrativu Railaco, ita Railaco, ita iha kompostu husi suku sia, suku ida dehan. Maibé, agora daudaun prezensa ne'e suku ualu. Nia totál aldeia maka 30. 30. Nia, ha'u hanesan koordenadór postu, ha'u hanoin katak servisu ida-ne'ebé mak todan terus-terus ba ha'u. Tanba ha'u iha 2014 la sala, ita-nia konselleiru postu sira nomeia ha'u, enkontru, nomeia ha'u hanesan estrutura postu iha eleitu, organiza mós, ita halo konsolidasaun ba nivel suku, iha liuliu, iha suku ida liu, ida lagu. Depois tuirmai, ha'u organiza mós, hamutuk konselleiru sira organiza konsolidasaun a nivel postu, iha, ita tau iha a nivel postu, maibé ita tau iha suku Samalete. Entaun, a nivel postu nian ita realiza ne'ebá daruak nian. I todan ne'ebé ha'u simu durante husi ita-nia militante Partidu KHUNTO nian husi aldeia suku maka sira kestiona maka'as. Sira kestiona tanba rezultadu ne'ebé mak Railaco hetan, Mas nia reprezentante ne'e menus tebetebes. Tanba sira dehan hanesan ne'e. Deskulpa, númeru emposadu ba ne'ebé maka atu simu daudaun ne'e maka estrutura postu ho suku, hamutuk iha 288. Oke, ha'u kontinua. Tanba ha'u tenke dehan duni hanesan ne'e, tanba estrutura suku sira-ne'e, aldeia sira-ne'e, orsida sira hanesan ne'e. Ita-nia koordenadór, ita-nia lideransa supremu, ita-nia prezidente, ita-nia estrutura nasionál mai, mas nia lakohi aprezenta ba ita. Ha'u hakarak aprezenta duni. Tanba Railaco, ami iha eleisaun ida ne'ebé maka parlamentár iha tinan kotuk, ami Railaco hanesan mós númeru 1. Ha'u hatene relatóriu ida-ne'e tanba ha'u mós servisu, ha'u halo a nivel postu ne'e, ha'u mós suporta ita-nia estrutura munisípiu, sira atu presiza ha'u atu kalan ka loron ha'u prontu. Ya, ha'u ativu. Tuir mak ita-nia Letefoho. Terseiru, Postu Ermera. Kuartu nian, Hatulia. I kintu mak Atsabe. Tanba ita-nia ema sira husi suku ne'e ezije. Tanba saida mak koordenadór mak labele bá. Kestaun ita-boot mak labele ka oinsá. Ne'e ha'u tenke aprezenta iha momentu ida-ne'e, atu ita-nia aman konselleiru supremu, ita-nia prezidente, ho estrutura nasionál sira, atu bele haree ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia relatóriu to'o iha ne'e, mas antes ida-ne'e, ita hamutuk, ita biba, puntu lai. Viva, viva Konselleiru Supremu Partidu KHUNTO. Viva! Viva Prezidente KHUNTO. Viva! Viva Estrutura Nasionál. Viva! Viva KIP. Viva! Viva Mulher. Viva! Viva Suku Sia. Viva! Obrigadu. Mai ita basa liman dala ida tan ba Prezidente Komisaun Organizadora ba atividade serimónia konsolidasaun Postu Railaco Vila. Loos duni, hanesan relatóriu badak, ao mesmo tempo atu situasaun em geral iha Postu Railaco. Tanba daudaun delegadu ka delegada sira ne'ebé atu simu pose, la másimu tanba kondisaun klima, ne'ebé ohin koordenadór aprezenta, ne'ebé reprezenta 288, i na'in-tolu ba sira, rezultadu di'ak, haree iha eleisaun parlamentár, ne'ebé sei akontese dia 21, sei hatudu katak Railaco, sei hatudu forsa dala ida tan, númeru 1 iha munisípiu Ermera. Mai ita basa liman dala ida tan. Di'ak, ha'u hanoin, tanba ohin buat lubuk ida ke aprezenta ona, lalika repete tan, tanba tempu. Ha'u husu koordenadór bele halo distribuisaun termu de pose ka termu de juramentu ba iha ita-nia ekipa delegadu, delegada sira, ne'ebé mai suku ualu. Hotu-hotu hetan hotu ona, bele foti ba leten. Termu de pose. Señór Kahan Mutiri, ita-boot sira hetan hotu ona, bele foti ba leten. Ha'u hanoin ita-nia delegadu, koordenadór suku, aldeia sira, fatin sira mamuk ne'e halo nakonu tiha. Preenxe halo nakonu tiha, di'ak liután. Sira kotuk bele mai, preenxe halo kadeira sira nakonu tiha, depois ita hahú ita-nia atividade ba simu pose. Koordenadór ho ekipa sira ne'ebé mak seidauk hetan fatin, bele hola biban iha oin kedas. Kadeira sira mamuk, halo favór. Koordenadór Railaco, halo favór, bele hola fatin. Koordenadór suku, koordenadór postu, ho nia komitivas, mós koordenadór suku ualu, ho nia estrutura sira, bele hamriik tutuir malu kedas iha oin. Depois de ita-nia konvidadu de onra sira, bele preenxe kadeira sira kotuk, la problema, tanba ita-nia situasaun mak nune'e, la problema. Bele hola fatin iha oin, depois de ita hahú simu pose, orsida ita bele preenxe fatin iha oin. Tau moti ne'e. Ha'u husu ba alin sira husi Dili ne'ebé mak preenxe kadeira, fó tempu ba delegadu sira mak tuur. Ita sei bele hamriik ain la to'o. Tanba ita-nia delegadu sira hamriik ba kotuk-kotuk sira-ne'e, ita mak preenxe kadeira. Orsida imi mak atu pose ka sira. Obrigadu. Ha'u-nia hanoin ita-boot sira bele koloka tanba ita hotu nian, mak nune'e la problema, bele alarga fatin, para bele tuir tuir malu, orsida bele simu pose. Tau tan kadeira balu iha oin, para bele preenxe. Depois, delegadu sira bele simu hotu, termu de pose, kaer liman, depois, orsida ita bele, ida lee, tau tiha nia naran, mak ita-boot sira lee. Preenxe uluk tiha ita-boot sira naran ba ne'e, para orsida kuandu lee ha'u ne'e, temi ita-boot sira naran. Lalika, lee tiha ha'u, nonook tiha ne'e, labele. Kuandu sira orienta dehan ha'u, imi temi ita-nia naran. Entaun, ita-boot sira mantein nia fatin, kalma, ita-boot sira hein de'it, lalika la'o bá la'o mai, tanba daudaun ita-nia líder supremu ita hotu nia oin, ba ita lideransa nasaun sira-nian ne'ebé mak iha ita hotu nia oin, ita hotu kalma, iha silénsiu nafatin, para ita bele hahú ita-nia serimónia. Di'ak, ha'u hanoin tanba ita-boot sira hetan ona termu de pose. Ne'ebé ita-boot sira, ita pauza liu uitoan tanba ita-nia militante, simpatizante sira ne'ebé kondisaun la permite atu simu pose, mas daudaun foin mak to'o mai, ita hein tan uitoan para sira to'o mai, depois ita kontinua. Agora, ami-nia konvidadu sira, kadeira sira kotuk mamuk hela, bele preenxe daudaun fatin sira mamuk, para ita bele akompaña. Di'ak, tanba ohin ita dehan rai laku, suma leten maka ladún sufisiente, mas daudaun sira esforsu. I mezmu kondisaun klima mak ne'e, mas daudaun sira esforsu atu to'o mai, ita pauza tan uitoan, ita hein, depois ita hahú serimónia simu pose. Agora sambil ita hein, múzika bele akompaña ita, depois ita hein ita-nia delegadu sira, lakleur tan to'o ona ita-nia fatin. Bom dia, ha'u hanoin tempu, nafatin informa ba delegadu, delegada sira ne'ebé reprezenta suku ualu ka suku sia iha Railaco. Husi ita-boot sira, bele foti hotu ita-boot sira surat-tahan ne'ebé ohin simu husi koordenadór ba leten. Hi'it sai, hi'it sai maka'as. Kameramen bele foti lai ami. Agora ita hein lubuk ida nia viajen, depois de mai ita kontinua kedas, bele halo kompleta iha fatin kotu, depois ita kontinua. Tanba ne'e orsida, kuandu ita xamada husi koordenadór suku sira hamriik, ninia delegadus, ninia estrutura órgaun filiada sira, juventude, mulher sira, hamriik kotu, orsida kuandu kaer surat-tahan ne'e, hatudu símbolu partidu KHUNTO nian iha leten, ida hirus matan, kaer surat-tahan, deskulpa, kaer surat-tahan, depois orsida koordenadór kuandu lee, ita-boot sira lee tuir de'it, mas hakerek ita-boot sira naran iha termu de pose. Kuandu orsida ema temi koordenadór dehan ha'u, temi ita-boot sira naran ne'ebé mak daudaun preenxe iha termu de pose. Entaun orsida temi naran, imi nonook de'it, labele, ne'e? Agora tanba tempu, ha'u diretamente konvida delegadu sira, estrutura sukus no aldeia, inklui koordenadór postu sira, bele hamriik kotu, para ita bele hahú ita-nia serimónia de tomada de posse. Ho respeitu ami konvida ami-nia aman líder supremu, no mós ami-nia Komisaun Polítika Nasionál, bele hamriik akompaña sai sasin, depois de ita bele hahú ita-nia serimónia posse. Ha'u husu dala ida tan, ita-boot sira liman ida foti hotu ba leten, hatudu símbolu KHUNTO nian. Hi'it sai uitoan, lalika tan. Para kameramen foti ne'e di'ak uitoan. Agora ita tempu, ha'u diretamente ba koordenadór munisípiu Ermera, halo favór. Di'ak, husu permisaun ba aman líder supremu, inan prezidente no Komisaun Polítika Nasionál, ninia atribuisaun, kompeténsia, nune'e permite ha'u atu fó hela pose ba ita-nia kuadrus sira. Com permisso de honra. Ha'u. Ida. Hodi Maromak nia naran. Ha'u jura katak ha'u sei halo tuir ha'u-nia devér nu'udar Konsellu Lideransa ho di'ak, justu, kaer-metin ba Konstituisaun no lei hirak ne'ebé vigora, no estatutu partidu nian, ho loloos, hodi serbí ba nasaun. Rua. Ha'u jura katak ha'u sei fó ha'u-nia kbiit no kapasidade tomak hodi serbí ba fatuk no rai, uma ho ahi ne'ebé beiala sira holik hela ba ita, no halo rekonsiliasaun mútua hodi hamosu unidade nasionál iha Timor-Leste. Tolu. Ha'u jura katak ha'u sei kaer-metin partidu nia ideolojia, baze identidade no doutrina, hodi hala'o programa polítika moris ba povu no nasaun. Domingu, loron 5, fulan Marsu 2023. Fatin Kailese Hilihu, Postu Administrativu Railaco, Munisípiu Ermera. Fó pose husi Koordenadór Jerál Partidu KHUNTO Munisípiu Ermera. Obrigadu. Viva KHUNTO! Viva! Viva! Entaun, konvida ami-nia líder supremu, no mós Komitiva Nasionál Partidu KHUNTO, no lideransa sira, ba hakarak liman, fó parabéns ba ita-nia emposadu sira, ne'ebé daudaun simu pose, simu responsabilidade nu'udar Partidu KHUNTO nian, ne'ebé hala'o servisu, hodi hasoru festa boot ne'ebé daudaun sei akontese iha dia 21 de maio de 2023. Mai ita basa liman nakola, hodi viva dala ida tan. Viva KHUNTO! Viva Ermera! KHUNTO manán ka lae? Railaku! KHUNTO! Obrigadu barak. Agora múzika bele akompaña, depois ita bele hahú sekuénsia sira tuirmai. Mai ita fó basa liman. Prontu, bele. Feto hotu-hotu bele hamriik. Mane sira lalika halo moe an, ita-boot sira lalika hamriik. Munisípiu Ermera, atu bá fó hela intervensaun, ka mensajen de inspirasaun ba ita-nia empossadu sira ne'ebé daudaun foin simu pose. Halo favór, ha'u konvida koordenadór. 5 minutos. Di'ak, obrigadu barak ba MC. Ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba ha'u-nia aman líder supremu, ha'u-nia inan prezidente do partidu, Komisaun Polítika Nasionál, organizasaun filiada sira hotu, konselleiru nasionais sira hotu, munisípiu, postu, suku no aldeias. I parabéns ba empossadu no empossada sira, postu Railaco, suku sia ho aldeia 30. Parabéns ba ita-boot sira. Exelénsia Líder Supremu, Munisípiu Ermera, liuliu postu Railaco, halo istória ida iha 2011 i 2017. Tanba saida mak ha'u dehan nune'e, Railaco, suku Samalete, suku ida ne'ebé maka iha Munisípiu Ermera laran tomak, nia bele halakon partidu Fretilin ho CNRT. Maibé iha altura ne'ebá situasaun la hanesan agora daudaun akontese. Lideransa uitoan de'it, mas ohin perante Komisaun Polítika Nasionál, aman líder supremu ninia oin, lideransa iha tenda ida-ne'e nakonu. Tanba ne'e ha'u fiar katak ho kapasidade lideransa sira-nian iha postu Railaco, ha'u fiar no garante katak Railaco sei hatudu rezultadu ida di'ak iha eleisaun 2023 oin mai. Railaco iha mensajen ida, Railaco ninia oan ida, ha'u haree katak troka ona kamiza, Señór Turkel, troka ona kamiza. Tanba ne'e husu ba kuadru sira, labele husik ita-nia fatin, labele husik ita-nia área atu partidu seluk mai invade. Nafatin korajen, vijilánsia nafatin. Simu mandatu hanesan líder, simu mós ho responsabilidade. Katak se líder, buat rua maka ita tenke evita. Primeiru, se ema sosa ita ho osan, labele monu. Rua, se ema sosa ita ho podér, labele monu. Tanba ita-boot sira líder nanisona. Ita-boot sira-nia líder, militantes mak fó ba ita-boot sira. Asegura no kuida podér ne'ebé militante sira atribui ba ita-boot sira, hodi lidera iha ita-boot sira-nia postu administrativu, suku no aldeias. Se líder ida bele bosok ita-boot sira militantes, tansá ita-boot sira labele uza estratéjia para degrada sira-nia baze? Railaco tenke hatudu ida-ne'e. Ha'u fiar ho kapasidade koordenadór nian, ho vijilánsia koordenadór nian hamutuk ho kuadru sira tomak, Railaco sei hatudu vitória di'ak iha kualkér eleisaun, liuliu iha eleisaun 2023 oin mai. Tanba ne'e ha'u hanoin katak ha'u labele ko'alia barak, ha'u fó orientasaun de'it katak simu mandatu, simu ho responsabilidade, tanba se líder ohin 200 resin maka triplika, ha'u hanoin katak Railaco sei ultrapasa 1000 e tal. Railaco, ita-boot sira prontu ka lae? Prontu? Di'ak. Obrigadu. Loos, ita foin rona mensajen simples, maibé mensajen ida inspirativu husi ita-nia koordenadór munisípiu. Podér ne'e atu sai polítika, la'ós tanba podér no ita-nia interese sira liu ba iha osan. Maibé podér ne'e konfiansa maka responsabilidade boot para ita bá la envolve hanesan ema lideransa partidu polítiku ne'e. Mai ita basa liman dala ida tan ba ita-nia koordenadór munisípiu. Agora, tuirmai, tempu ami fó 5 minutos ba iha Konsellu Lideransa Mambai Anan ka Ermera, ne'ebé ida bá reprezenta, ko'alia, para bele fó mós motiva ka inspirasaun ba iha ita-nia emposadu no emposada sira. Tuirmai ha'u konvida irmaun Sebastião, por favor, 5 minutos. La seluk la leet, mesak ida de'it. Susar tali nako'a, neras la fahe. Viva KHUNTO! Viva! Ba líder supremu mak ha'u atu respeita. Prezidente Partidu KHUNTO, ha'u-nia inan domin-na'in mak ha'u-nia hakru'uk. La haluha com licença ba avó Mambai ho Kemak, ne'ebé maka hein no bali hela munisípiu ida-ne'e. Internamente natureza iha fatin ida-ne'e. Com licença ba Nai-Dato no balirai sira iha postu administrativu Railaco. Suku Lihu, aldeia Hii. Kompatriotas tomak, ha'u-nia saudasoens ba ita hotu-hotu. Bom dia ba ita hotu. Porque ha'u hanesan Partidu KHUNTO, partidu jerasaun foun, nunka mais ke eziste boa tarde iha ha'u-nia kakutak desde momentu. Tanba ne'e, iha biban ida-ne'e, ha'u husu permisaun atu tatoli netik hela liafuan kmanek nu'udar kuadrus intelektuál ermerana ba kompatriotas tomak. I dala ida tan, ha'u atu hatete ba ita hotu-hotu katak, ho informasoens falsifikasaun ne'ebé mak ohin loron nakonu iha territóriu Timor-Leste, inklui munisípiu Ermera. Atu hatete ba ita hotu-hotu katak ne'e hanesan sasadik ida, hafanun ida. Para atu nune'e, ita labele dukur iha ita-nia fileira, nu'udar kmanek, haburas unidade nasionál timoroan. I dala ida tan mós, onra tebes no hakru'uk ba ha'u-nia líder supremu no prezidente Partidu KHUNTO. Líder ida ne'ebé ke haraik an, pasiénsia no hanorin ita ho konsiénsia. Liuliu mós ba ha'u-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, inan domin-na'in. Inan ida ne'ebé ke pasiénsia hodi rona ema seluk nia insultasaun barak. Maibé nia mós brani hodi ko'alia povu kbiit-laek nia direitu nu'udar lideransa iha Partidu KHUNTO, lideransa nasaun ida-ne'e ninian. Tanba ne'e, atu uza momentu ida-ne'e, atu konvida hela ita hotu-hotu, hodi rona no hodi hatene didi'ak katak líder hotu-hotu ita-nia líder. Líder hotu-hotu mesak ita-nia na'i-ulun. Maibé ida-idak mai ho nia tátika la hanesan. Iha líder balu ke hakarak ita tenke hatudu malu. Dehan katak ó-nian, ha'u-nian, ó sé, ha'u sé. Maibé, desde inísiu, kuandu iha 2011, Partidu KHUNTO kuandu eziste, kuadrus tomak ne'ebé mak oin nafatin hamriik iha ne'e hodi firme, hodi reafirma forsa polítika Partidu KHUNTO ninian. Só rona de'it liafuan di'ak ida mak motiva tebes mai husi ita-nia líder supremu. Iha ne'ebá nia dala ruma nia uza nia liafuan hatete hanesan ne'e. Liafuan ida ohin ha'u ko'alia tiha ona iha portaun entrada. Katak la seluk la leet, mesak ida de'it. Susar tali lakoa, neras la fahe. Tanba ne'e, iha nia liafuan ne'ebá nia uza liafuan rua. Haruka halo no bandu labele halo. Iha Timor, ha'u-nia moris tomak, só mak ita-nia aman líder supremu. Haruka bele halo mak hasai ida. Timoroan tenke sai ida de'it. La iha grupu, la iha Tiraku, la iha Kalade, la iha Lorosa'e, la iha Loromonu. Bandu labele halo mak saida? Nia hatete dehan, labele estraga, labele halo aat, labele na'ok. Tanba ne'e maka dala ruma, ha'u-nia lideransa sira seluk interpreta katak ha'u-nia aman líder supremu, autoritáriu, ditadura. Maibé, ha'u atu dehan katak, hanesan jerasaun foun, hili no kuidadu ona ba. Ida-ne'e maka ita-nia fini ida ne'ebé ke moris fila fali iha erói rihun ba rihun nia rai nia leten, hodi akumula katak timoroan ida de'it labele estraga fila fali estabilidade iha ruin ho rai nia leten. Tanba ne'e maka atu salienta hela ba ita hotu-hotu katak hatutan ida-ne'e ba baze. Hatutan ida-ne'e ba baze. Katak KHUNTO ita-nian, i KHUNTO la'ós ita-nia sira sai bainaka. Tanba ne'e, só KHUNTO de'it mak hatete ba ita, mai ohin, mai horisehik, mai horibainrua, na'in ona ba KHUNTO. La'ós sai bainaka ou sai tan iha tan baranda. Foin lalais, ha'u hetan kontaktu ida hosi ha'u-nia rian, Rigoberto, hatete mai ha'u hanesan ne'e. Ei pá, porke partidu ne'ebé maka sei ki'ik, ha'u haree líder balu ke hetan fatin poténsia di'ak ka partidu KHUNTO, nusá la iha de'it bá. Balu-balu mai iha ne'e kala dala ruma mai para atu dasa fo'er karik. Tanba iha ne'e fatin kompletu tiha ona. Kuartu laran kompletu tiha ona. Tanba ne'e dala ruma ha'u mós hatete, kalau ne'e duni ria. Se karik fatin, se karik ha'u ita-nia tiu nusá ita la bolu ha'u. Tanba ne'e, nafatin avansa i mantein. KHUNTO la hanorin polítika niki. Ohin, nia mai haree, kuandu hali nia musan ne'e kuandu sei tebar, nia hadomi loos hali ne'e. Mas hali musan kuandu hotu, nia bá hadomi fali hali seluk. Tanba ne'e, dala ida tan atu hatete katak, só KHUNTO mak hanorin ba ita katak, ita eskolla partidu KHUNTO nu'udar na'in hodi kuda no rega, depois de ku'u fila fali. Depois, karik nia fuan ne'e menus ona, ita rasik arruma fila fali estromu, atu bele kuida ita-nia partidu ida-ne'e na'in ba ita. Ha'u hanoin, tanba tempu, ha'u-nia liafuan mak ida-ne'e, katak liafuan ruma ke la kondis, ha'u atu remata, maibé ha'u atu dehan mós katak keta haluha. Ita-nia líder supremu ne'e la'ós líder ida ne'ebé ke mai ko'alia ba ita promete osan no kadeira. Maibé líder transformadór. Ha'u koñese. Ha'u obrigadu ba ha'u-nia aman líder supremu, tanba bele ha'u haruka fali, ha'u ho maun meu Pandem bele han hamutuk. 2010, 2006, 7, kuandu akontese krize, ha'u-nia maun meu Pandem ho nia ekipa husi partidu seluk, oh, ha'u-nia alin rasik. Mas nu'udar ema mak baibain lakohi fó perdaun. Maibé ha'u-nia aman líder supremu hanorin ha'u, bele ho ha'u-nia maun meu Pandem kuli mau 2000, bele han hamutuk fila fali. Tanba ne'e, líder supremu ne'e, líder ida ne'ebé ke transformadór. Transforma ita mai hosi situasaun ida ke zero, hodi mai to'o angka. Mak saida, lori ita hosi Kaizaku, Bornal mai ba Kaizaku, ohin loron ita bele eziste ne'e. Transforma ita hosi katana ho baliu ba kaneta, ohin loron ha'u mós bele tau kaneta hanesan ema seluk. Só ha'u-nia aman líder supremu. Uluk Ermera ita hotu hatene katak ita duni malu iha dalan tanba baliza kintál. Maibé ohin ita na'in hira bele duni fali fali ho motór, ho Pajero iha estrada laran. Ohin mai konkista fila fali forsa polítika Partidu KHUNTO iha fatin ida-ne'e. La iha tan líder seluk bele hatete ba hotu-hotu. Tanba ne'e, dala ida tan mós, ha'u fó obrigadu ba ha'u-nia avó Ernesto Dudu, nu'udar komandante Rejiaun 4. Tanba bele prepara hela mós rekursu oan ida-ne'e hodi haruka fila fali mai ho ita. Tanba foin lalais, ha'u-nia avó rasik, avó Dudu hatete mai ha'u: Sobriñu, se PD letra rua mak ha'u sei iha ne'ebá, entaun karik balu bele mai para asegura netik ha'u tanba hakerek la hatene. Mas kuandu ha'u-nia naran la iha ona ne'e, simu fali rekursu ne'ebá, lori ha'u-nia fatin bele hamutuk ho imi. Tanba ida-ne'e, mai ita fó viva dala ida tan ba Ermera oan. Viva KHUNTO! Viva! Viva Railaco! Viva! Viva Suku Sia! Viva! Viva Hii! Viva! Viva líder supremu! Viva! Viva prezidente Partidu KHUNTO! Viva! Viva prezidente munisípiu Ermera! Viva! Viva ekipa nasionál! Viva! Viva juventude nasionál! Viva! Viva feto nasionál Partidu KHUNTO! Viva! Viva ba ha'u ata rasik! Viva ba ita hotu-hotu! Obrigadu barak. Mai ita fó basa liman maka'as di'ak liután ba lideransa Mambae ba Ermera. Loos duni, se KHUNTO mak ita-nian, haree ba nia krekas tenke halo nia bokur fali. Ain ne'ebé mak la fó fuan di'ak, tenke haree fali rai-metan, tanba para ain ne'e bele buras, para bele fó fuan fila fali ba ita. Tanba ne'e, ita mak na'in ba KHUNTO. Viva Railaco! Viva! KHUNTO! Railaco! Prontu, ita mak na'in. Tanba tempu, ha'u hanoin tuirmai ha'u konvida diretamente Komisaun Polítika Nasionál, i señór adjuntu, doutór Abílio Xavier Araújo, halo favór, bele hola fatin, bele fó mensajen ba ita-nia empossadu, empossada sira ne'ebé finaliza simu pose iha minutu ida liu. Tempu 5 minutos. Boa tarde. Lian la maka'as, votus la sa'e. Boa tarde. Koordenadór nia lian sudah rona. Boa tarde. Obrigadu, basa liman lai. Ha'u lori ita hotu-hotu nia fatin, tuku tuur ba rai, husu lisensa ba ukun no bandu sira. Lulik tomak husi ita-nia beiala sira. Hakru'uk tomak ba ita-nia Konselleiru Supremu Partidu KHUNTO. Ita-nia hakru'uk no hakuak boot ba ita-nia inan prezidente, mezmu ohin la hola fatin. Hakru'uk no hakuak nafatin ba ita-nia sekretáriu jerál. Mezmu ohin la iha ne'e, mas KHUNTO hatete dehan: iha ne'ebé de'it, imi iha ne'ebá, ami mós mak ne'e hotu. Ba estrutura nasionál, estrutura filiadu sira, koordenadór munisípiu, postu, suku no aldeia. Ba simpatizante sira, adeptu sira ne'ebé maka fó apoiu ba Partidu KHUNTO. I ha'u hanoin Partidu KHUNTO sente orgullu tebes. Fini iha karong ida, ita bele hetan fini ida de'it iha Timor. Ne'e maka fini Bol Nai Mori Buka. Fini foun ida, hanesan jerasaun foun. Partidu foun KHUNTO nian, ne'ebé ke foin moris, mas nia konsagra iha Konstituisaun, no mós atu banati tuir, hodi habelar doutrina sira ne'ebé ita-nia erói, eroína sira husik hela. Luta ba libertasaun do povo. Ke úniku líder ida iha partidu hotu-hotu, luta ba ninia povu, la husu nia kolen, no la husu hikas fali ninia folin, ne'e maka Bol Nai Mori mesak de'it. Iha durante eziste oitavu governu, ema hotu-hotu, ita hotu-hotu haree ho matan no sente Ita-nia aman, ita-nia líder, Konselleiru Supremu, la husu pozisaun, i la husu projetu. Fó biban ba timoroan hotu-hotu, ne'ebé mak iha sentidu ida de'it, serví Estadu, serví ita-nia povu. Ke Ermera oan atu relembra fila fali ba tempu kotuk. Uluk juventude sira lori ko'alia. Eziste iha polítika, sei hirus matan ba inimigu nia liman no ain. Luta ba libertasaun pátria. Ke ohin iha KHUNTO mós, buras hikas fila fali. Hahoris no moris fila fali. Juventude barak hanesan agora ohin simu tomada de posse. Ne'e espíritu ida anteriór moris hikas fali iha Partidu KHUNTO. Para atu bele lori dezenvolvimentu país ida-ne'e. Hodi hatutan obra erói-eroína sira-nian iha luta ba libertasaun do povu. I ha'u fiar katak partidu sira boot, sira tenke mós iha domin ida ba partidu ki'ik, liuliu Partidu KHUNTO. Tanba KHUNTO hanesan sira-nia liman-ain. Wainhira atu hi'it buat todan ruma ne'ebé lori labele, tenke bolu nia alin, bolu nia oan KHUNTO. Ne'e maka servisu KHUNTO nian dehan katak tim servisu. Servisu ne'e tenke bá ho tim. Se servisu ida-idak nian, naha todan ita seidauk bele lori ba lalais oin to'o nia objetivu. Naha ne'e mak saida, luta ba dezenvolvimentu atu hasai povu hosi mukit no susar ba moris di'ak. Entaun presiza liman-ain atu bele lori naha ne'e to'o ba nia objetivu, ida mós mak Partidu KHUNTO. I ha'u hanoin Ermera hotu-hotu sei bele iha hanoin ida ne'ebé di'ak. Hanesan ohin koordenadór munisípiu hateten. Iha ita-nia líder estrutura nasionál sira balun karik sees. Maibé, na realidade, ita seidauk iha karta ruma para atu hatete dehan sees, ou ka ha'u rasik seidauk haree konferénsia pers ruma para atu hatete dehan ha'u sai husi KHUNTO. Maibé karik koordenadór ohin rona ne'e hanesan informasaun. Ita-nia KHUNTO hatete buat ida, hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Hanesan ohin lideransa Mambae Kema Guang hatete, ita labele sai hanesan Niki. Maibé ha'u hanoin di'ak liu sai hanesan Niki bá. Tanba wainhira ai balu iha KHUNTO laran la iha, sira tenke bá han, mai tee fali iha ne'e, i depois hodi hahoris fali ai ida-ne'e, boot iha KHUNTO nia laran. Bá foti rekursu sira, apreende ho ema seluk para bele haboot ita-nia Partidu KHUNTO. Hanesan ohin hatete tan liafuan ida, balu hatete katak se imi mai fatin la iha. Loos. KHUNTO hanorin nia ema la'ós bá para buka fatin. Mas bá para atu aprende ho ita-boot sira, hodi fila mai hadi'a nia KHUNTO. Para halo boot Partidu KHUNTO, tanba KHUNTO mesak jerasaun foun, otas foun. Hodi bele kontinua obra sira ne'ebé ha'u-nia tiu-avó sira, aman-inan sira agora idade ba daudaun ona. É ke balu agora asume hela funsaun iha estrutura partidu, maibé kada fulan mós simu tiha ona terseira idade. Ne'ebé husik oan sira husi KHUNTO atu aprende ho ita-boot sira, wainhira ita-boot sira la iha karik, sira bele kontinua obra ida-ne'e la'o ba oin. Karik ba ha'u-nia maun-alin sira iha partidu seluk, KHUNTO hakru'uk ho respeita ba ita-boot sira-nia ideolojia. Konseitu saida mak ita-boot sira hakarak lori ba povu nasaun. Maibé KHUNTO nafatin prontu iha ita-boot sira-nia sorin. Tanba KHUNTO hatete, ha'u kultura Timor nia oan de'it. Mesak Timor nia oan de'it. Inan-aman Timor nia oan de'it. I hanesan ohin hatete, husar tali lakohi, neras la fahe ne'e. Mezmu sira seluk bele partidu seluk, mas ita nafatin konsidera hotu-hotu inan ida, aman ida, Timor nia oan de'it. I ha'u hanoin ida-ne'e, ita hotu tenke haree ba oin. Dezafiu barak ita bele haree. Ke liuliu ha'u-nia juventude sira, inan-aman sira iha munisípiu Ermera. Situasaun polítika ne'ebé ke agora daudaun sirkula iha ita-nia televizaun, média no sira seluk tan. Katak ita-nia sekretáriu jerál sei sorin uitoan ba nia partidu. Maibé buat sira-ne'e hotu tanba emosaun polítika. Mas ha'u fiar katak, hanesan ohin ha'u hateten, manu ne'ebé semo sai hosi hali ne'ebé mak hamriik, é ke nia sei fila fali mai hali ne'ebé maka nia sai ba. Tanba hali ida ne'ebé nia sai, mahon liu, seguru liu, duké hali ida ohin nia bá buka nia fuan ne'e. Ya, ha'u hanoin katak KHUNTO ita hotu nian, hanesan ita dehan. Tanba ne'e mak ha'u fiar katak hamutuk ho lideransa ita-nia aman, Konselleiru Supremu, hotu-hotu bele iha vijilánsia dook, mas nafatin iha hanoin ida de'it. Mesak inan-aman maun-alin. Ita la seluk la leet. Husar tali lakohi, neras la fahe. Fiar metin, Railaco sei bele lori rezultadu ida di'ak liu iha eleisaun agora. Iha dia 21 de março. De maio, deskulpa. Ita sei bele manán iha vitória ba postu ida-ne'e, i sei bele hatudu rezultadu ida di'ak iha munisípiu Ermera. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ami hato'o, lori militante, simpatizante sira hotu nia fatin. Hakru'uk ba Na'i Konselleiru Supremu. I ami fiar katak mezmu ita kolen, mezmu ita sente kondisaun ladún di'ak, maibé tanba povu ida Ermera, tanba nasaun Timor-Leste, no nasaun ida-ne'e hakarak la'o ba oin, ita nafatin hakat mai iha kualkér momentu, serví ita-nia povu ho di'ak nafatin. Obrigadu barak. Mai ita basa liman maka'as di'ak liután. Luta ba libertasaun do povu, atu sai povu sira ketak mukit, konta mós ho KHUNTO. Tanba ne'e KHUNTO luta maka'as para atu redús ka atu rezolve problema ida-ne'e. Ora, ita ba tempu, tuirmai ha'u konvida Prezidente Mulher, 5 minutos, bele hato'o ita-nia mensajen ba ita-nia oan, no ita-nia alin sira ne'ebé daudaun simu pose. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade, ha'u-nia respeitu ba Konselleiru Supremu, no mós estrutura tomak, boa tarde ba ita hotu. Di'ak, iha ha'u-nia intervensaun ne'e, ha'u atu ko'alia de'it katak Partidu KHUNTO, partidu ida ne'ebé mak dala barak ita rona katak Partidu KHUNTO nia lideransa ne'e mai husi povu. Mai husi povu ai-leba, ida-ne'e mak ha'u orgullu ho Partidu KHUNTO. Tanba saida ha'u ko'alia hanesan ne'e? Ha'u ne'e servisu iha organizasaun internasionál 13 anos ona. Ha'u iha gaze ne'ebé sufisiente. Tanba saida mak ha'u hakarak envolve Partidu KHUNTO? Tanba ha'u haree úniku Partidu KHUNTO, partidu ida ne'ebé mak diferente tebes ho partidu sira seluk. Sira. Maibé ha'u haree katak dala ruma sira-nia linguajen sai mai la edukativu. Lideransa ne'ebé ha'u-nia feto, ha'u-nia maun-alin sira. Lalika ai-kakeu tun sa'e. Tanba partidu hotu-hotu ne'e ninia polítika ne'e ita liga ho nia polítika. La'ós dehan partidu ida ne'ebá mak boot, nia di'ak liu, la iha. Imi bá took mak imi haree, imi sei tuur de'it iha varanda. Ha'u de'it ne'e mak koñese muito bem iha Dili laran ne'e. Tanba ha'u envolve mós iha partidu anteriór sira. Maibé ha'u dehan de'it ba ita-boot sira. Lalika hanoin katak ema seluk mai bolu imi, imi tuir ba ida-ne'ebá. Ne'e polítika de'it, maibé kuandu liu eleisaun liu tiha sira la liga imi. Sira la liga imi, maun-alin sira. Oitu governu ida-ne'e halo ona buat barak. Maibé dala barak kuandu sira ko'alia, sira taka matan, taka tilun, sira ko'alia sai mai ne'e, dehan la halo buat ida de'it. Entaun uluk sira-nia ukun ne'e sira halo saida? Ne'ebé agora dehan fali katak hanesan ne'e. Ita tenke luta para ita ukun maioria. Ita halo mudansa, ne'e bosok, ha'u ladún fiar ida. Planu barbarak, halo buat barbarak, mas la konsege realiza. Agora ema seluk kuandu ukun, ita ko'alia de'it ema ne'e la halo buat ida. Saida mak ha'u orgullu ba Partidu KHUNTO, tanba ha'u haree lideransa, ita-nia Supremu Konselleiru, primeira vez lideransa jerasaun foun iha Timor-Leste, imi husu, haree husi primeiru governu konstituisaun to'o iha agora, sé mak lideransa iha Timor ne'ebé promove feto? Líder Supremu! Sin, só ita-nia líder supremu. Sira ko'alia dehan promove nia ferik-oan, maibé ha'u-nia haree diferente. Ha'u-nia haree diferente tanba úniku lideransa ida hakarak promove nia ferik-oan ne'ebé bá tuur iha ne'ebá, la iha lideransa seluk. Lideransa seluk-seluk nia ferik-oan matenek mós tau ba kotuk. Sira ho mentalidade ida patriarkál, sira dehan katak feto ne'e iha de'it dapur, iha te'in, fase bikan, fase roupa. Maibé ko'alia kona-ba demokrasia, ita tenke sura ho feto ninia aspirasaun. Demokrasia ne'e kuandu la'o, feto mós tenke kontribuisaun, tenke iha. Tanba ita iha nasaun barak mundu agora ema koko promove feto. Ita haree iha Indonézia, Megawati Soekarno Putri. Ne'e, ninia aman ne'e uluk prezidente. Depois nia harii partidu rasik, partidu ne'ebé família ninia, maibé to'o ikus nia hakuak ema hotu, dada promove ema hotu, ema bá tuur iha ne'ebá serve nia nasaun. Ne'ebé ita-nia Partidu KHUNTO ne'e hanesan PDI Perjuangan. Ida-ne'e ha'u-nia haree. Sin, agora daudaun ne'e, ita espera katak maun-alin sira tau iha ulun, labele halai tun sá tan, tanba hein de'it ona loron fulan ita bá ona hili. Se imi hakarak, imi hakat ba partidu seluk tanba mai bosok de'it imi, ha'u kuatir aban-bainrua ohin ha'u temi tiha ona. Imi bá iha ne'ebá, imi ema haree imi la hetan. Mas, ha'u lakohi temi maun boot sira-nia naran, sira sala fali média problema. Ne'ebé ha'u atu dehan de'it katak maun boot sira be agora hakilar maka'as ne'e sira nunka promove feto ida. Kuandu ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO bá tuur iha oitavu governu, halo tiha ona buat barak. Ha'u la sala, ha'u la envolve governu, mas ha'u hatene iha 12 lei ne'ebé mak aprova tiha ona Konsellu Ministru. Inklui mós Bolsa da Mãe ba jerasaun foun. Ne'e sé mak halo? Ne'e ideia programa husi Partidu KHUNTO nian, husi ita-nia inan prezidente, ita-nia inan Armanda Berta. Nutrisaun ba família, ba inan isin-rua. Buat sira-ne'e hotu, ne'e programa husi ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO. I orgullu liután kuandu nia bá tuur tan hanesan vise-primeiru-ministru. Ne'e mak maun-alin feton sira, ita haree ba espellu, lala'ok ita-nia inan bá tuur iha ne'ebá, hodi bolu hamutuk mai iha ne'e. Labele haree espellu ba ema ne'ebé ita ko'alia katak idade la serve ona, atu tuur sai de'it konselleira, sai konselleiru ba ema seluk maibé hakarak ukun nafatin. Tanba Timor ne'e Timor ba ema hotu. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, feto Timor tenke hamutuk. Feto Partidu KHUNTO luta mós ba feto Timor hotu, ba povu Timor hotu. La'ós ba feto A ka B. KHUNTO iha ona programa ba feto ne'ebé mak ita iha, médiu prazu, longu prazu ninian. Ne'ebé ita lalika hakfodak. Kuandu ba oin saida mak ita iha, ita sei promove de'it ita-nia feto maluk sira. Ne'e mak feto tenke prepara an para atu kaderizasaun sira-nia an para aban-bainrua bele mós ukun. Bele mós sai hanesan ita-nia inan Armanda Berta agora ne'ebé asume kargu. Dan ha'u fiar katak la iha partidu seluk sei promove feto ida ba tuur vise-primeiru-ministru. Sin, ida-ne'e mak ha'u ko'alia, iha buat seluk tan ne'ebé mak ha'u hakarak ko'alia katak agora ba oin, iha ne'e feto hira mak iha ne'e? Oke. Feto sira, juventude sira, ita hotu-hotu, imi hakarak ita manán ka lae? Se hakarak manán, saida mak ita bele halo? Servisu, servisu liuhusi saida? Door to door. Door to door, konsolidasaun ba kolega-kolega, ba viziñu, ida-ne'e mak ita-nia servisu. Kuandu KHUNTO hetan votus barak, iha oportunidade ba KHUNTO ukun, ita sei loke ita-nia programa barak. Programa sira-ne'e sei benefísiu fila fali ba ita KHUNTO oan no mós ba povu Timor tomak. Ita-nia joven agora iha SEFOPE, Sekretáriu Estadu SEFOPE iha ne'e. Iha joven lubuk ida ne'ebé mak hetan tiha ona oportunidade ba liur. Ne'e tanba sé mak halo ida-ne'e? KHUNTO. Ne'ebé labele dehan katak KHUNTO ne'e la halo buat ida. Dehan KHUNTO ne'e dehan ema tuku malu de'it. Ne'e la loos ida. Sin, ne'ebé ha'u-nia feto maluk sira, liuliu juventude, ohin ne'ebá husu idade hira, foin balu 15, balu 16, karik ne'e seidauk tuir vota. Maibé ita-boot sira katak, ita-boot sira tenke prepara an ba aban-bainrua nian. Liuba família ita, mane domina iha ne'e, maibé la signifika katak feto la iha, iha uma ne'e feto barak. Agora oinsá mak mane sira bele fó korajen nia feen sira, ninia oan sira, nia alin sira, nia sobriña, nia tian sira. Uma ida iha Timor ne'e, uma ida nia laran ne'e bele 12 orang, 13 orang. 12 orang, 13 orang, kalau ita motiva hodi di'ak, ha'u sente ita-nia númeru KHUNTO ne'e sei aumenta iha ne'ebá. Ne'ebé sai ida, sai rua, la problema ba ita. Tanba ita iha jerasaun foun ne'ebé ita halo kaderizasaun ona. Se imi hakarak KHUNTO, feto KHUNTO mós foti responsabilidade iha ne'ebá, imi tenke servisu maka'as. Tanba servisu maka'as imi reprezenta iha ne'ebá, imi bele halo buat ida, programa bele halo buat ida, halo mudansa ba feto. Ne'e la promete, maibé ne'e hanesan fó hanoin de'it. Tanba ho ida-ne'e oinsá ita-boot sira la'o, halo servisu, la'ós iha de'it ita-boot sira-nia suku, maibé bele sai liu ba liur, bele ita-boot hasoru, tuur hamutuk ne'e labele ko'alia de'it namora. Ko'alia kona partidu. Ema dehan hanesan ne'e. Ema matenek balu dehan hanesan ne'e. Saya lebih suka duduk, kita lebih senang kalau melihat anak laki-laki duduk bersama merokok, membicarakan politik dan membicarakan negara daripada kita duduk hanya untuk pacaran. Di'ak, obrigada, ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan. Ba ida ne'ebé mak eleitorál seidauk iha, liuliu ba feto, juventude sira, komesa agora, favór ida, ba besik iha ita-nia órgaun governu sira ne'ebé mak prepara STAE, atu nune'e bele prepara ita-boot nia kartaun eleitorál, atu nune'e ita-boot sira bele tuir eleisaun. Se lae ita mai barbarak, depois to'o eleisaun, ita-boot sira kartaun la iha, hanesan de'it, ne'e ka? Ita-nia ema ida nia suara vale mós ba determinasaun ita-nia kemenangan. Mai ita basa liman dala ida tan ba Prezidente Muile'e. Viva Feto KHUNTO! Viva! Feto prontu ka lae? Obrigadu. Feto prontu atu lidera. Tanba ne'e lalika dúvida, feto ida reprezenta hatudu ita-boot nia forsa ba públiku katak ami mós lakohi lakon hanesan ba mane sira. I feto ida uluk la hanesan agora. Ida uluk hakat loos, depois agora hakat loos hotu hanesan mane sira. Tanba ne'e mak ko'alia kona demokrasia partisipativu, konta mós ho feto, ne'ebé mak kaer konstituisaun, i valorizasaun igualdade de jéneru, ne'e só lideransa Partidu KHUNTO mak halo ne'e. Tanba ne'e mak estratéjia polítika la hanesan. La'ós ko'alia para retórika, mas ko'alia tenke tau iha asaun. Tanba ne'e oportunidade ba feto sira. Viva KHUNTO! Viva! Railaku! KHUNTO! Ok, di'ak, obrigadu. Tuirmai tempu, 5 minutos, ha'u konvida Konselleiru Nasionál, doutór António Verdial, halo favór. Mai ita basa liman, konvida ita-nia Konselleiru Nasionál. Di'ak, obrigadu barak ba lokutór excelente tebetebes. Uluk nanai, ha'u-nia respeitu ne'ebé kle'an tebetebes ba ita-nia líder supremu. Iha ne'e ha'u la halo kampaña, tanba tempu kampaña seidauk to'o, maibé ha'u tatoli informasaun ba militante no simpatizante no inan-aman KHUNTO nia oan iha rai Ermera. Primeiru informasaun mak ne'e. Horisehik ha'u iha Maliana, ha'u hetan informasaun husi Ministériu da Justisa, katak militante hirak ne'ebé seidauk iha kartaun eleitorál, favór ida, hakat ba iha rejistu notariadu munisípiu, uluk tratamentu biasanya sira tenke husu sertidaun RDTL. Maibé iha semana kotuk, atan ha'u rasik, ita-boot nia reprezentante, ita-boot no ita hotu nia reprezentante. Iha uma fukun, ha'u mak husu duni ba oitavu governu konstitusionál, espesiál ba Ministru da Justisa, atu fó oportunidade, fleksibilidade, hodi trata asuntu billete de identidade no kartaun eleitorál, ho objetivu atu fasilita povu Timor-Leste ne'ebé seidauk iha kartaun eleitorál, bele bá trata, nune'e bele partisipa efetiva iha festa demokrasia 21 de maio de 2023. Wainhira ita-boot sira hakat ba iha rejistu notariadu munisipál, karik sertidaun RDTL la iha, lori de'it ita-boot sira-nia sertidaun batizmu. Lori de'it ba ne'ebá, tanba ministru fó ona orden a nivel territóriu nasionál atu rejistu notariadu iha 14 munisípius ne'e atende ba povu Timor-Leste tomak. Hela ho esperansa, hakat ba ne'ebá, trata ita-boot sira-nia billete de identidade, trata ita-boot sira-nia pasaporte, no trata ita-boot sira-nia kartaun eleitorál. Primeiru. I segundu, ha'u atu hatete ba inan ho aman KHUNTO nia oan, espesialmente ba alin sira ne'ebé ohin hola pose iha fatin ida-ne'e. Fatin ida-ne'e fatin sagradu tebetebes. Partidu KHUNTO ninia inisiadór mak ita-nia avó José dos Santos Na'i Mori Bukar, nu'udar líder supremu ba instrumentu polítiku ne'e. No inisiadór ida-ne'e halo ita-nia hanoin atu mehi hodi harii instrumentu polítiku ne'e iha rai Ermera. Ne'ebé, vou nia produtu maka gambar ita-nia bandeira ne'ebé ita hotu hadomi iha prizaun laran. I ha'u atu hatete ba ita hotu, iha husi lixu ba a nivel territóriu nasionál, katak produtu ne'ebé ita-nia líder supremu halo, atan ha'u hanesan deputadu asegura hamosu nia legalidade, hodi asegura bandeira ida-ne'e ho lei do Código do Direito de Autor e Direitos de Anexos, número 14 de 2022, datado 21 de dezembro de 2022. Ne'e ida de'it. Buat barak ne'ebé ita-nia vou halo, ne'e aseguradu iha legalidade, iha baze fundamentál, iha dasar hukum. Tuirmai, atu hatete katak, ita-boot sira depozita konfiansa iha tinan 2017. Hamosu kadeira lima iha uma demokrasia, República Democrática de Timor-Leste. Klaru, ami sei labele halo buat ida. Maibé kebetulan, instrumentu polítiku hotu-hotu ne'ebé hanesan asentu parlamentár depozita konfiansa mai atan ha'u, ita-boot haruka deputadu António Verdial de Sousa, hodi lidera komisaun espesializada permanente hodi trata asuntu edukasaun, juventude no desportu. Ha'u atu hatete katak, ha'u haksolok tebes servisu hanesan prezidente komisaun, tanba iha biban atu tulun manorin-na'in a nivel territóriu nasionál tomak. Ha'u rona informasaun, ha'u la hatene iha rai Ermera, maibé horisehik iha Rai Maliana, ita-nia koordenadór postu administrativu Balibo, nia salienta ai-hanoin ho matan-been nakonu. I ha'u agradese tebes ba Exelénsia Vise-Ministru, ha'u telefone Exelénsia Vise-Ministru, atu nune'e nia bele ko'alia direta, no parabéns ba ita-boot, tanba ita-boot hakarak atende nia iha Ministériu segunda-feira. Favór boot ida, Exelénsia Vise-Ministru, hanesan ita-boot ne'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Ha'u atu hatete, ita-boot atende ba, tanba ha'u ema Bobonaro oan, raan sorin Bobonaro, raan sorin Ainaro. Ha'u atu hatete katak, ha'u laran todan, no laran ne'e la haksolok wainhira ha'u haree koordenadór Partidu KHUNTO munisípiu, la'ós munisípiu, postu administrativu Balibo matan-been turu. Ne'ebé favór ida, ha'u rona informasaun husi ita-boot rasik, dehan ita-boot sira rezerva 500 vagas. Favór ida, haree, ita-nia koordenadór postu administrativu ne'ebá trata, no ha'u iha esperansa, ita-boot iha podér, ita-boot iha podér, kompeténsia administrativa, atu rezolve buat ne'e tuir regras ne'ebé vigora. Ne'e informasaun ida-ne'e. I seluk, ha'u atu hatete de'it. Orsida ita sei rona ita-nia liafuan murak, ne'ebé mai husi ita-nia aman doben-na'in, ita-nia líder supremu. Ha'u lalika ko'alia barak ona. Ha'u hakarak de'it husu liafuan ida no ita hotu hatán. KHUNTO manán ka lae rai ida-ne'e? Manán ka lae? Tebes ka lae? Ha'u hakarak konkretiza, haree konkretizasaun. Ita konkretiza iha dia 21 de maio de 2023. Bele ka lae? Bele ka lae? Mai ita hakilar. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! KHUNTO sé nian? KHUNTO sé nian? Viva Ermera! Viva Railaco! Viva Liso! Obrigadu. Ba ita-boot sira liman maka'as di'ak liután. Viva KHUNTO! Viva Railaco! KHUNTO! Prontu, la'o ba oin. Ita foin rona mensajen lubuk ida ne'ebé maka fó hanoin tebes ba ita katak loos duni, dia 21 de maio, ita hotu-hotu tenke ezerse ita-nia direitu nu'udar sidadaun timoroan. Tanba saida ita hotu-hotu tenke hakat fila fali ba iha STAE atu bele halo ita-boot sira-nia dokumentu, liuliu kartaun eleitorál, hanesan ohin ita-nia konselleiru hatete, para ita bele fó susesu dala ida tan ba Partidu KHUNTO iha dia 21 de maio. Agora em tempu, tuirmai ha'u konvida diretamente Sekretáriu-Jerál de, tuirmai ha'u konvida Sekretáriu-Jerál, Prezidente Juventude Nasionál, nia reprezentante, halo favór. Di'ak, uluk nanain ha'u-nia respeitu ba konselleiru másimu no estrutura nasionál sira. Antes ida-ne'e, ha'u hakarak ita juventude, ne'e maioria joven de'it, mai ita viva KHUNTO ba dala ida. Viva KHUNTO! Viva! Viva KHUNTO! Viva! Ohin ha'u sita ami-nia prezidente mulher, ne'ebé ohin hatete dehan katak prezidente mulher, sé mak koñese, ha'u mós parese mak koñese tanba ha'u-nia múzika versi, mate ka lae? Múzika versi na'in mak ha'u. Ne'ebé, la'ós ema seluk. Ne'ebé ha'u hamutuk ho Partidu KHUNTO. Ha'u la'ós ema, ha'u ema foun, maibé ha'u orgullu tebes tanba Partidu KHUNTO laiha foun no laiha tuan. Ne'ebé hanesan juventude, ha'u hakarak fanu ita juventude hotu. Mai ita forsa Partidu KHUNTO iha baze. Partilla informasaun ba ita juventude sira, katak partidu juventude, Partidu KHUNTO mak bele halibur ema. Dala ruma ema dehan partidu sira seluk, mai bosok halo retórika. Dehan juventude to'o eleisaun, sira mak hatete dehan katak juventude mak papél importante. Mas depois ida-ne'e, sira hetan tiha pozisaun, sira haluha tiha sé mak juventude, ne'ebé durante ne'e sira bosok. Ne'ebé, iha KHUNTO la hanorin ida-ne'e, iha KHUNTO fó oportunidade ba juventude, oinsá mak atu sai juventude di'ak, juventude iha Partidu KHUNTO nia laran, kria unidade no pás iha laran. Ne'ebé, ha'u reprezenta juventude nasionál, sei la ko'alia barak, tanba liafuan barak mak ita-nia estrutura nasionál sei ko'alia hotu ona. Ha'u só hakarak fanun de'it ita juventude sira katak mai ita hamutuk lori KHUNTO ba oin. Viva Partidu KHUNTO! Viva! Obrigadu. Obrigadu, basa liman maka'as di'ak liután. Loos duni. Juventude mak sai autór ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e, KHUNTO seidauk tarde ba ita hotu nia partisipasaun. Hanesan ohin ita-nia Sekretáriu Jerál Juventude hatete. I juventude maka hametin konseitu unidade nasionál. Mai hamutuk iha KHUNTO, fé, esperansa, karidade, atu fó susesu dala ida tan ba KHUNTO. Viva KHUNTO! Viva! Prezidente, Sekretáriu Jerál, ita-nia empossadu, empossada sira husu hela, sira apenas saran loos, hakarak bele rona ita-nia múzika ida, para anima ita momentu ida-ne'e bele ka lae. Entaun, tempu ha'u fó ba iha Sekretáriu Jerál, anima lai ita, depois ita hahú ita-nia sekuénsia tuirmai. Alin feto sira, sira hakarak rona ita-nia lian. Di'ak. Agora, tanba potensiál ne'e, ha'u husu ita hotu karik hatene múzika Pérsia. Mai ita hananu hamutuk ho ha'u. Konselleiru Masu. Kameramen, kameramen, besik. Besik sana. Obrigadu barak. Mai ita basa liman dala ida tan. Sira husu maun Ortela Nima tan dala ida, mas tanba tempu. Ne'ebé orsida hakarak katuas Nima tan, bele foti tiha maun nia númeru kontaktu, para ita kontaktu privadu. Se maun kanta beibeik, orsida maun la fila ona, orsida la bele, hakarak ona beibeik. Ne'ebé di'ak liu orsida hein ne'e iha kotuk, para ko'alia iha kotuk, para bele kontaktu diretu, bele rona tan múzika seluk. Tanba ne'e ha'u hanoin tempu, ita foin hanehan múzika ida-ne'e halo ita kontente loos. Mas mezmu oras liu, mas dare, bondia nafatin, mas lae, boa tarde. Tanba ne'e ha'u konvida Sekretáriu-Jerál KIP Nasionál, Doutór António, 5 minutos, bele hato'o hela mensajen ba ita-nia empossadu sira, halo favór. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u hanoin tanba tempu, ha'u, em primeiru, ha'u dá respeitu no hakru'uk ba lideransa sira hotu iha rai munisípiu Ermera, liuliu iha postu Railaco nian. Ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba ita-nia aman líder supremu no ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, ba konselleiru nasionál sira hotu, Konsellu Lideransa Munisípiu Ermera nian, organizasaun afiliadas, média, i liuliu ba ita-nia kompatriota sira hotu. Dala ida tan, bondia ba ita hotu. Tanba ita dehan lae, konkorda lae, liafuan tarde ba Partidu KHUNTO. Tanba ne'e sempre ita tenke bondia. Di'ak, ha'u hanoin, em primeiru atu informa de'it ba kompatriota sira katak iha buat tolu de'it. Primeiru, lori Equilíbrio Intelektual i Profisionis nia naran, hato'o ami-nia parabéns, i ami-nia benvindu no parabéns ba kompatriota sira hotu, liuliu ba sira ne'ebé ohin simu ona tomada de posse. Ohin katak ita sei servisu hamutuk nafatin, liuliu iha tempu ne'ebé mais kurtu, sura ho semanas, ne'ebé ita sei hakat ba iha eleisaun parlamentár, no ita hotu sei servisu hamutuk para lori vitória ba Partidu KHUNTO nia rasik. Segundu, tuir fila fali mai mak kona-ba preparasaun saida mak Equilíbrio Intelektuál i Profisionál sira prepara. Oras ne'e daudaun Partidu KHUNTO liuhusi KIP hamutuk ho organizasaun afiliada sira, ita-nia programa sira hotu ita preparadu ona, no ita garantia katak 23 Partidu KHUNTO prontu atu lidera nonu governu. Ita-boot sira prontu ka lae? Prontu, ida-ne'e. Terseiru, atu informa mós katak dala ruma ema haree husi Partidu KHUNTO husi sorin de'it, mas ha'u hakarak hatete katak preparasaun ida husi tempu pasadu mai to'o agora, i liuliu iha 23, Partidu KHUNTO mós atu bele hatete katak nia sai fatór determinante ba iha nonu governu mai. Tanba ne'e, hein katak ita hotu nia servisu hamutuk, hodi lori vitória ba ita-nia partidu iha eleisaun ne'ebé sei hala'o iha tempu tuirmai. Ha'u hanoin ida-ne'e tanba tempu barak ita sei rona, liuliu ba rezultadu sira husi oitavu governu nian. Ita-nia aman líder supremu mak sei hatete ba ita hotu. Maibé, ha'u enkoraja nafatin kompatriota sira hotu, katak ita ninia loialidade, no ita-nia dedikasaun, ita-nia prinsípiu ne'ebé ho baze fundamentu tuir filozofia Partidu KHUNTO nian, ne'ebé hatete ona fé, esperansa no karidade, ida-ne'e ha'u garantia katak nia sai ona, iha ona ita-nia fuan, no nia sei la nakdoko. Fiar ka lae? Nia sei la nakdoko. Maske iha situasaun balu ne'ebé ita akompaña, mas ha'u hakarak hatete de'it katak Partidu KHUNTO iha kualkér momentu, tantu intelektuais, tantu juventude, tantu mulher, tantu estrutura sira husi baze mai to'o nivel nasionál, ita preparadu para atu hasoru eleisaun parlamentár. Ha'u hein katak ita servisu hamutuk nafatin, atu hatutan no habelar nafatin programas polítikus Partidu KHUNTO ninian. Tanba hotu-hotu hakerek ona, konstitui ona iha ita-nia Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha artigu 46, ko'alia kona-ba direitu ba sidadaun hotu-hotu no ne'ebé partisipa iha partidu polítiku. I mós prinsípiu objetivu Partidu KHUNTO ne'ebé úniku só Partidu KHUNTO ninia objetivu, mak ita bele hatete mós aliña ho objetivu Estadu Demokrátiku, Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian, maka primeiru, maka defende, habelar no haklean valór demokrasia iha ita-nia rai Timor-Leste. Tanba ne'e, KHUNTO mai kedas ho ninia vizaun ida ne'ebé ita bele hatete katak ne'e aliña tuir ita-nia Konstituisaun RDTL. Ne'e duni ita sei la fiar tan buat oioin katak Partidu KHUNTO ne'e partidu ne'ebé, oh, la iha kualidade, la iha, entaun ha'u hatete de'it ba ita-boot sira. Ne'e hatete ba povu Timor-Leste tomak, liuliu ba povu Timor-Leste tomak. Di'ak liu ita mai hamutuk iha Partidu KHUNTO, tanba Partidu KHUNTO úniku partidu ne'ebé iha vizaun brillante. Úniku partidu ne'ebé iha programa di'ak, programa ida pró povu, programa ida be reál ba ita-nia povu. Hatudu ona iha oitavu governu. I nonu governu, ita sei forte liután. Muito obrigado, i rezultadu sira-ne'e sei entrega ita-nia aman líder supremu, mak sei hato'o kle'an liután. Obrigadu. Di'ak, mai ita basa liman maka'as di'ak liután, dala ida tan ba ita-nia Sekretáriu Jerál Ekipa Nasionál, líder intelektuál, profisionál, Partidu KHUNTO husi nasionál. Tanba ne'e, mensajen lubuk ida ne'ebé mak fó ba ita, katak ita hotu-hotu tenke servisu maka'as para ita hatudu tan ita-nia forsa polítika dala ida iha nonu governu, iha nonu governu konstitusionál, ne'ebé ita sei ezerse ita-nia direitu iha dia 21 de maio de 2022. Tanba ne'e ha'u hanoin, deskulpa, 23. Ha'u hanoin ke 22 tanba ita oitavu, mas agora ita koko para ita hakat ba iha nonu. Tanba ne'e mai ita hotu-hotu basa liman, haklala, ita viva. Fó ba ita-boot sira. Ha'u lakohi dirije ita-boot sira malu, tanba KHUNTO ne'e ita-boot sira ne'e. Agora tempu, mai ita viva dala ida tan, ita hamriik hotu, konvida ita-nia líder supremu atu bele ko'alia, i atu bele husu hela mensajen lubuk ida ba ita, depois ita-nia serimónia enserra. Husu ita hotu hamriik, konvida ita-nia líder supremu. Viva KHUNTO! Viva Ermera! Viva Railaco! KHUNTO! Tempu nafatin tomak, ami fó tempu ba ami-nia aman líder supremu. Tarde. Railaco, uluk ha'u triste. Ohin ha'u kontente. Mezmu udan boot, rai kotu, estrada aat, mas imi hadomi KHUNTO. Imi hadomi unidade nasionál. Joven sira, hanoin ida de'it. Nasaun ida-ne'e, ita hotu-hotu nian. Oinsá ita kria amizade, sai belun ida ne'ebé di'ak. Loroloron liman ba malu sai maun-alin. Ita lori buat boot ida ne'ebé ita-nia maun sira luta durante tinan naruk. Sira mós oras ne'e bele haklalan-haklalan, sira rai sorin hela mota sorin. Se sira hakat liu karik, ita oan sira bele ultrapasa ba sira-nia fatin, para ita lori todan ne'e. Sira maun sira hakat liu karik, ita la preparasaun, habis. Loos ka lae? Ne'ebé dala ruma balu atu apelia halai tun halai bá. Loron no sei fila mai karik, deskulpa tanba ema seluk iha ita-nia fatin ona. Ne'ebé di'ak, primeiru ha'u agradese ba imi hotu-hotu, bele tuur bá. Hodi rona didi'ak, polítika ida ne'ebé mak ita hotu-hotu nian. Polítika ida ne'ebé maka husi Partidu KHUNTO, atu hatete de'it ba timoroan tomak. Timoroan ida-ne'e presiza ida, sai ida de'it. Timoroan ida-ne'e tenke haree ba oin. Nasaun ida ne'ebé ki'ik, tanba sá mak ita labele hamutuk? Nasaun ida ne'ebé boot, ema barak tebetebes, mas ema bele sai ema ida de'it. Signifika katak ita-nia lideransa, ita-nia polítika mak la di'ak, mak ohin loron fahe ema timoroan. Se ema timoroan ema hatene an karik, nia la dun ba malu, nia la hatete malu, nia la hatete ó ne'e partidu ketak, ha'u ne'e partidu ketak. Lae. Partidu ne'e hanoin ida de'it, instrumentu nasaun nian, ema hotu-hotu ne'e hanoin katak oinsá povu ne'e moris di'ak. La'ós partidu A atu lori seluk ba estraga. La'ós partidu B manán atu lori partidu A nian lori ba iha batat. La iha. Hanoin ida de'it. Mas ema hotu-hotu hakarak mak ne'e fó sira moris ida ne'ebé hakmatek iha instituisaun polítika hanesan ne'e. Di'ak, primeiru ha'u agradese, parabéns ba na'in hira ne'ebé simu tomada de posse. Ne'e la fasil kuandu atu sai lideransa husi ida ne'ebé ki'ik, hodi hateke ba oin, atu sai boot ida ne'ebé hodi serví ema seluk iha loron ida. Mak ita hotu-hotu hakarak aprende polítika. Polítika ne'e ema hotu-hotu gosta. Ema hotu-hotu hakarak sai lideransa. Mas lideransa la fasil. Lideransa ne'e la'ós tuur-tuur sai lideransa. Iha istória ida hakerek hanesan ne'e. Se ó hakarak ó ema matan-foun ida, ne'ebé ó hakarak ema koñese ó lalais, ó bá hela besik sira bá. Primeiru ó sai belun ida ho di'ak, ó haraik an, mas ó tenke halo servisu. Dadeer-saan ó dasa fo'er. Depois lokraik ó haree ba tuku 7, tuku 8, ó haree be malas ó hemu, ó bá mós dudu sira, kuda netik boot ruma iha ne'ebá. Sira sei la haree, sira sei la koñese ó, wainhira ó sei kuda hela. Mas ó servisu sira la leet, loron ida ó na'in fuan, ó bolu sira mai han, sira sei hatete, ai ne'e para midar, sira barak sei gosta ó, no sei halo belun ba ó. Se ó tuur-tuur, ó bá de'it mak ó husu de'it ema nian ne'ebé ema kuda tiha ona, dala ruma susar uitoan karik. Ne'ebé ha'u sente katak ida-ne'e sei la akontese. Mas atu ko'alia dala ruma, ita hotu-hotu sente ona, ita hotu-hotu hatene ona, ha'u ko'alia iha fatin-fatin. Sempre fó hanoin nafatin ba ema hotu-hotu. Hakarak hanoin ne'ebé di'ak ba nasaun ida-ne'e. Se ó hanoin di'ak ba nasaun, primeiru ó tenke hadi'a ó-nia uma laran. Depois ó tenke bá liur sira-ne'e, ó-nia viziñu sira-ne'e, bolu sira sai ó-nia belun ida ne'ebé di'ak, para imi la'o hamutuk, para imi bele halo netik buat ruma. Se ó mesak de'it ó sei la halo. Tanba todan, dook, ó mesak, la iha ema ida atu haksolok ó iha momentu ó mesak. Di'ak, nune'e mós, ba lia-na'in sira, ba lulik sira, lia-dato sira, ha'u respeita tebetebes. Ohin, ita-nia polítika, Partidu KHUNTO rasik, iha 2012, 2017, até agora tama be 2023, atu la'o fila fali ona. Atu hafanu fila fali ema hotu-hotu nia polítika, ida ne'ebé mak oras ne'e, ida-idak ko'alia, ida-idak halo ninian. Mas KHUNTO hakarak mai hafanu fali ita-boot sira. Atu hatete de'it. KHUNTO rekoñese ita-boot sira hanesan lulik ida. Hanesan dato ida, hanesan liurai ida. Iha fukun ida. Maka iha ne'ebá, ita tau tiha ona katak hodi tane ho lisan, tane ho emar no tane. Saida tan? Tane ho rai. Entaun, ho ida-ne'e maka sai sagradu ida, lulik ida. Ne'ebé ba ema timoroan rasik. Ita-boot sira haree. Kuandu uluk KHUNTO kampaña sira temi lulik, ema hotu-hotu la hatene lulik. Mas KHUNTO kuandu temi lulik, ema hotu-hotu hatene lulik. Mas dala ruma nia bá buka lulik mós dala ruma nia la koñese tanba nia la biasa bá iha ne'ebá sa'e batar, buat ruma. Moe de'it mak hodi bá dehan katak uma ne'e ha'u-nian. Mas buat ruma iha ne'ebá nia la hakat. Mas KHUNTO kuandu nakloke hatete ba kultura ida-ne'e mak sai ó-nia lulik, sai identidade ida ne'ebé ó-nia avó sira hodi hela ba ó. Ohin loron ema hotu-hotu hakarak fiar lisan. Mas la iha ema ida atu hafanu katak ó fiar lisan. Maluk sira, ita hotu-hotu haree. Iha polítika ida, oras ne'e daudaun. Hanesan ita-nia alin sira, mana Maria Buisoi. Lae para nia nonton karik, hodi hatete: Maria Soi, ha'u de'it mak ha'u-nia uma bele mai tuur. Maun Xanana nia uma to'o mate, ó oin to'o la tuur ida. Lae, espera para nia rona, hatete ba Maria Soi ho nia Agus. Oin de'it imi rua to'o mate de'it, maun Xanana nia uma ne'e ó la bá. Oin aat tan hanesan ó la bá. Ne'e problema hatene. Ha'u mak mai, hosi dapur sai ba uma ulun, uma ulun sai ba dapur. Lori KHUNTO hodi halo uma andár. Ne'e problema hatene. Ha'u rasik mesti respeita ó bolu mana Maria. Maun Xanana sei la bolu ó oin hanesan mana Maria. Ne'e problema bakal problema hatene. Ó dehan katak juramentu la lulik. Ó koko bá. Se ó-nia isin hanesan masin ida karik, loron ida ó sei sente. Ne'e la'ós ai-manas mak oin atu manas. La'ós masin-midar mak atu midar agora. Ha'u só hatete de'it. Iha Timor, só ema ta'uk lulik. Ema la ta'uk malu. Só lulik de'it mak ema ta'uk. Lulik ne'e mak ida ne'ebé, marame la'o kablak mate-bian. Se ó jura dehan katak ha'u jura ba Na'i Mori, ha'u la bota ha'u mate. Ne'e karik loos. Mas ha'u jura ba rame la'o. Ha'u mós la to'o iha ne'ebá, loron ida ó sei sente. Ita-boot la ta'uk lulik, mas ha'u ta'uk. Tanba la lori lulik ohin loron maun sira la manán funu ne'e ida. Hatete ba maun Xanana, maun Xanana nia biru ne'e tanba lori lulik. Se la lori lulik Timor ne'e nia la liberta ida. Maun, ha'u-nia maun, Debo, ita-boot lori lulik ka lae? Berarti nia ta'uk lulik. Oh, ida-ne'e tanba la lori lulik tanba uluk ó la envolve iha ida ne'ebé luta ba rai ida-ne'e. Ha'u ne'e ó husu, bele ida hanesan ne'e, la kontribui, mas ha'u halo. Ne'e istória, ema atu temi dehan katak Na'i Mori ne'e traidór ne'e susar uitoan iha Timor ne'e. Tanba ha'u mós halo. La iha joven ida nakar hodi be, baku bapa hodi, kampaña hodi hasoru bapa ne'e, ida mós maka ha'u. Husu iha Timor, kuandu hasa'e bandeira iha Taibesi, só ema Timor ema na'in-lima de'it mak ko'alia. Armando da Silva Matebian, Marito Mota, Mahuno Mahudo, ho Na'i Mori mak ko'alia, la iha ida ko'alia. Ne'e ki'ik, ne'e suputu hela sai ba ko'alia polítika tiha ona. Alin sira, hakarak hatete. Prezidente ida partidu KHUNTO, ida ema dehan biak-teen ne'e, ne'e lori batar-uut ho kape-uut ho masin-midar, lori ba fó maun Xanana. Fó maun Xanana liu husi ne'e, liuhosi nia maun Alan Ventura la fó, tanba nia mak ho maun Xanana hamutuk iha ai-laran. Nia mós la traidór. Nia mós vise OPMT iha Timor Lorosa'e tomak Pitu. Nia mós ema boot ida. Ne'ebé rua-rua ne'e la trai ida, mas luta hotu ba rai ne'e. Só ke la konta istória. Tanba ne'e luta oprese ba rai ida-ne'e. Ne'ebé polítika ida ne'ebé mak ha'u hatete. Alin sira, keta koko. KHUNTO ne'e, ha'u hatete ba ona. KHUNTO ne'e uluk la'o mesak de'it ho ha'u-nia família, ha'u-nia feen, ha'u-nia oan de'it. Se la'o ba oin nafatin, oras ne'e ema timoroan tomak hakarak hamutuk ho KHUNTO. Ne'e, maluk sira bele koko tiha ona, bele labele. Ne'e labele. Ema dehan nusá mak hanesan ne'e, ha'u dehan ba sira. Funu de'it sei to'o rohan, nusá polítika ne'e buat ki'ik hanesan ne'e. Ha'u la preokupa liu. Tanba ne'e polítika. Ha'u de'it mai dala ruma, ha'u sei kombina ó bele tuur. Mas atu besik ida tempu ida hanesan ne'e Obama ke ema tuur, bolu ó tuur uma laran karik. Susar uitoan karik. Ne'e susar uitoan. Ne'ebé molok ha'u atu ko'alia, ha'u bolu ema ida. Dala ruma ema ida mai hamriik iha ne'e karik, ne'e bele, imi bele hakoñese dehan katak loos duni. Partidu ne'e Na'i mak sé. Partidu ne'e sé mak halo. Mas ema ida sai sasin ne'e lori, lori lapizeira, lori lapis, lori surat-tahan mutin mai ne'e, ema ne'e agora oras ne'e iha ne'e. Pajis tu bele mai oin. Rejistu. Bolu rejistu ne'e. Ema ida lori labele hodi hakerek bandeira buat hotu ne'e, ema ne'e mak ne'e hela. Agora ha'u-nia oan sarani, kredemente. Apá, loke tiha chapéu ne'e para ema hatene. 17 tahun ke 28? Ada mais ne'e. Ha'u-nia oan sarani, kredemente. Oin atu bensaun, bensaun labele, la jadi. Ida-ne'e. Ida-ne'e mak lori lapis, surat-tahan, kores, buat sira hodi mai, ha'u pinta bandeira, ha'u pinta buat hotu iha prizaun. Lembra? Iha blok hira? Blok, tume ami-nian ne'e blok C, blok C, eh? Iha blok C. Kuartu ami-nian ne'e? Sala 4. Ida-ne'e hakarak hatene, nia mak lori sasán sira-ne'e mai. Ne'ebé ema prizaun sira hatene hotu. Hatene hotu katak Partidu KHUNTO ne'e mai husi ne'ebé, mai husi prizaun Gleno Ermera. Ne'e mak konsege hato'o lia ha'u dehan ne'e, imi Ermera mak la vota ha'u, imi-nia istória la iha. Tanba Partidu KHUNTO halo husi Ermera. Se ha'u la kastigu, ha'u la mai halo iha ne'e ida. Ha'u halo iha Ainaro no. Ne'ebé ha'u hakarak halo istória ida-ne'e. Se ita atu ko'alia karik dehan katak mai terus iha ne'e, toba iha ne'e, hetan susar nakukun buat hotu iha ne'e, mas ida-ne'e mak sai hanesan ha'u-nia kolega, ha'u-nia belun, ha'u-nia aman durante ne'ebé mak kuidadu ha'u hanesan oan, mas oras ne'e dehan ha'u mak aman fali, nia mak oan fali, ne'ebé ha'u la hatene ne'ebé. Ida-ne'e. Nia atu cruzamentu nia dehan ne'e. Apá. Se lae ita mak la hamriik ha'u ami sarani cruzamentu. Ha'u la kaben ida ne'e. Entaun ha'u dehan ba nia, ha'u dehan ne'e. Mas iha buat ruma mak ha'u dehan ba, se ita-boot halo tuir, bele la halo tuir, ha'u lakohi. Iha tanba gereja laran, ita-boot bensa ha'u, ne'e la iha buat ida. Mas se bele bensa ha'u lakohi. Nia lae, labele, ha'u tenke bensa. Se ita-boot bensa la jadi, ne'e ha'u lakohi. Entaun sente nia oin mean, sente la buat ida, ha'u la bensa. Oin mean atu bensa fali ha'u, ita atu buat karik. Ya, obrigadu, ita atu basa liman, ai ba. Viva Francisco! Viva! Ne'e maka aban-bainrua nia oan Sonora maka Maromak hadomi liu ita bolu ruma karik, Partidu KHUNTO oan iha Ermera ne'e, labele ida falta, tenke hamriik tomak de'it. Ona? Osan ne'e leba de'it nia, labele tau iha kareta ida, leba de'it nia. Ona, ne'e Partidu KHUNTO, khusus ne'e Partidu KHUNTO Ermera. La iha ema ida la atu la bá, la bá, ne'e labele. Rona? Rona! Mas agora labele lai, papá. Tiha haree ba oin. Ne'ebé di'ak. Ne'ebé ha'u atu hatete de'it. Partidu KHUNTO, Partidu Jerasaun Foun, partidu ida ne'ebé maun sira, aman sira mak hanorin. Ha'u komprende sira-nia polítika. Ha'u komprende sira-nia doutrina. Mas, tanba ohin loron oan ha'u ne'e sai hanesan prezidente. Ema superiór ida, ema primeiru omen iha Partidu KHUNTO. Tanba ida-ne'e maka ha'u sempre ko'alia. Aman sira, ha'u-nia avó sira, ha'u-nia tiun sira. Ita ko'alia polítika karik, ita ko'alia bá. Maibé, labele hatete ha'u. Labele dehan ha'u bek-teen ou prezidente bek-teen. Se ita-boot sira hatete hanesan ne'e karik, dala ruma ami responde, ita-boot sira moe. Tanba bek-teen ne'e halo asaun. Bek-teen ne'e halo buat ruma. Ida matenek hale'u ita-boot ne'e tanba projetu ne'e. Tanba ita fahe projetu ne'e mak hori besik ita ne'e. Atu bá fuan hadomi hanesan ami ne'e, ne'e apá la iha ida. Uluk de'it mós la hadomi, apalagi agora ne'e hadomi, hadomi osan tanba projetu fó ida kadeira ne'e. Mas oan ami ida ita-boot hatete dehan aat ne'e, hadomi husi inísiu kedas to'o agora. Ne'e hatete. Lae, bele hatete. Maun sira nonton hatete hanesan ne'e. Oan ha'u hatete. Ida-ne'e la'ós agora ita halo partidu mak hadomi ita-boot. Hadomi uluk kedas ita-boot sei iha ai-laran. Mezmu ki'ik mós hadomi ita-boot ona. Ida be ho Big Ten ida ita-boot dehan Armada ne'e mós hadomi tiha ita ona. Nia apá, nia lori mós mina ke beiwut. Keta. Nia bikan, nia la lori buat sira bali maun hodi fó ita. Ne'ebé keta o. Apá husu took Armada ne'e sé. Husu iha Ventura la book ne'e, sé mak Armada ne'e. Para apá mós bele hatene katak ne'e apá nia oan. Ne'ebé la iha buat ida, ida-ne'e polítika mak hanesan ne'e, atu hatudu de'it ba iha Timor laran tomak, ita hotu-hotu aprende husi ita-nia aman sira. Mas dala ruma ita-nia aman sira sala ruma karik, ita labele tau tiha ona ba sira. Sira-ne'e merese para ita-nia aman nafatin. Sira-ne'e ita-nia líder nafatin. Mas líder nasionál, líder ida ne'ebé autór ba liberta rai ida-ne'e. La'ós líder ba partidu, ne'e ita hotu-hotu hanesan. Ne'e tanba ita mós partidu. Ne'ebé ha'u hakarak konvida joven sira. Ita hotu-hotu haree ba partidu ida ne'ebé mak di'ak atu prepara ita, atu nune'e iha loron ida ita bele komprende saida mak polítika. Polítika ne'e iha momentu de'it, iha kampaña, ita sai palku, buat hotu ita bele ko'alia. Mas loron ba de'it, ita ko'alia ita-nia servisu. Ita ko'alia saida mak ita atu halo ohin no aban nian. Labele aprende ida ne'ebé maka'as liu hodi hatete ema. Ema dehan, bahasa ema dehan hanesan ne'e. Di atas langit masih ada langit. Terus lae? Loos mak ne'e, la loos mak ne'e, loloos hatene. Só ke ha'u só hatete hanesan ne'e. Ohin ita bele ita, mas aban bele ema seluk. Ne'ebé ita labele koko buat ne'ebé ohin sente midar, ita tenke haree mós aban midar ka moruk. Ne'ebé polítika iha Timor Lorosa'e ida-ne'e. Pesoál ha'u, ha'u agradese ba ha'u-nia maun sira, mas liuliu maun Taur Matan Ruak. Tanba nia lidera oitavu governu ida ne'ebé mak difisil tebetebes. Nia hasoru situasaun ida ne'ebé mak grave. Diminuisaun COVID-19, mas nia hamnasa. Konsege duni nia lori mandatu ne'e to'o remata. Ne'ebé, lidera ne'ebé mak husi maun Taur Matan Ruak ne'e, iha situasaun ida perigu hanesan ohin ha'u hatete, ne'e só ema ne'ebé pasiénsia. Ho nia lidera nia polítika ida-ne'e mak ohin loron ho oitavu governu ida ne'ebé forte iha, hodi iha programa barak ne'ebé mak agora atu mosu mai. Se agora mai ohin mak nia lori tan primeiru-ministru, saida mak nia atu halo tan, nia sei halo di'ak liután ba rai ida-ne'e. Tanba iha nia programa barak tebetebes mak nia atu halo. Ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu-hotu haree ba oin, CNRT ita-nian, PD ita-nian, PLP, partidu hotu-hotu ita hotu-hotu nian. Mas polítika la hanesan. Jestaun ida-idak ninian. Sira-nian, sira-nian, ita-nian, ita-nian. Loos ka lae? Loos. Partidu KHUNTO, ha'u hatete de'it. Ohin suku ida bele sai afilia to'o hotu dehan katak ami afilia ba partidu A, partidu B. Ha'u seidauk hakfodak tanba partidu KHUNTO nia sei la lakon. Tanba sá partidu KHUNTO la lakon? Tanba partidu KHUNTO la'ós ba halo ladún. Maibé nia halo to'os. Maibé nia iha fábrika rasik ne'ebé prodús ai-han, maka nia la nakdoko. KHUNTO ne'e, nia ai-horis ne'e fuan kalan fuan loron. Se manu ida karik, manu ida ne'ebé ha'u-nia ne'e tolu kalan tolu loron, tolu la hotu, ne'e bele doko tolu be bok la bá. Ne'e la bá ida. Hakarak hatete ha'u-nia istória mak ida-ne'e. KHUNTO ne'e forte. Se la forte karik ne'e lakon iha 2012. Tanba sá mak iha de'it 200 ho balu de'it ne'e atu ultrapasa ba 14 mil, ne'e lakon. Mas agora hetan de'it 28 mil, ne'e bele liu tiha ida-ne'e dook, signifika katak nia forte tebes. Ne'e mak imi atu apelia to'o iha ne'ebé ne'e KHUNTO lakon. Deskulpa. Ne'e deskulpa. Cordão Doce no C4 ne'e sai tiha hotu, mas KHUNTO hetan nafatin. Ne'e ha'u hatete ba imi, hetan nafatin. Ne'e hetan nafatin. Husu to'ok Cordão Doce ne'e. Cordão Doce ne'e imi sai hotu hetan nafatin ka lae? Tanba sá? Sira hadomi imi ho ha'u, sira hadomi liu ha'u, tanba ha'u-nia fuan ne'e, ha'u loke ba sira haree. La hanesan. Líder ida-ne'e hana hamoto. Líder ida-ne'e toba hamoto ho sira. Líder ida-ne'e hatene sira-nia fuan, no sira hatene ha'u. Ne'e líder ida la'ós tuur sopa ne'e. Líder ida tuur haklasa rai ne'e. Ne'e mak ha'u rasik. Maluk sira. Iha Timor ema bele hatete hotu. Ema bele dehan ne'e morin hebekten. Mas kakutak ne'e la beik, kakutak ne'e matenek para mate. Ha'u-nia matenek ne'e ha'u la hatudu ba imi. Mas se imi hakarak karik, mai koko ba ida hasoru ida de'it hasoru ha'u. Koko to'ok ha'u matenek ka lae. Ó mai koko ha'u, taka ó ko'alia mak la di'ak tiha karik, ha'u hipnotis ó ko'alia la di'ak karik. Para ha'u liu ó. Se ó mai tuur dehan halo dehan buat ruma, dala ruma halo suru pelatihan, ha'u hatene, mak ó lakon nafatin ho ha'u, ó la manán ha'u ida. Ne'ebé, ohin loron mak sai líder hanesan ne'e. Líder ida primeiru mai husi Na'ok-Teen, líder ida primeiru mai husi Badiu, mak ohin loron sai iha palku ne'e. Ne'ebé líder ne'e hatene atu koñese ita aat no di'ak ne'e koñese ita hotu. Ne'e mak ha'u tau istória ida-ne'e. Haluha pasadu haree ba futuru. Ida ha'u-nia problema ida uluk ha'u tau tiha. Agora ha'u atu haree buat foun. Hodi halibur joven sira sai inan ida aman ida. Ohin loron ne'e mak ha'u. Líder ida-ne'e, osan la barak. Mas osan han hemu ne'e, la'ós halo partidu KHUNTO. Se kolosa mós osan iha tiha ona. Husu took iha Ainaro ne'e, memória ne'e iha osan ka lae. Husu took. Keta memória lori osan ida be partidu estadu fó ne'e mak han hemu karik. Deskulpa. Ne'e susar de'it tuan. Ne'e susar de'it tuan. Memória ne'e la'ós karik projetu mak hetan osan. Mas nia osan ida prodús sai fuan ida be kuda ne'e, ne'e kalan loron hela de'it. Ne'e la para. Ne'e para sira seluk ne'e para bele hatene dehan katak partidu sira memória ne'e, harii KHUNTO ne'e, tuur-tuur harii de'it ka keta osan iha mak hodi halo ne'e karik. Ne'e, maluk sira. Ne'ebé, uluk ha'u hatete iha Timor ne'e, hakarak gaba riku, ha'u mós riku. Mas la riku kareta, la riku uma, la buat hotu. Mas riku ema, husi ida ne'ebé fo'er to'o ida ne'ebé mak moos. Ida-ne'e. Ne'ebé di'ak liu mai ita hotu-hotu la'o iha dalan loos. Hanorin ita-nia joven sira, ita-nia povu ne'e matenek para sira tau unidade nasionál, para ita fó liberdade, para sira hetan pás ho dame, para nune'e sira labele membedakan polítika ida para atu nune'e destroi sira-nia futuru ida, sira-nia liberdade ida loron kalan ne'ebé sira la'o ne'e, atu nune'e ida-idak to'o iha votasaun ita bá vota. Ne'ebé iha polítika Timor ida-ne'e, ita labele hatete partidu ida aat. Labele hatete partidu ida mak aat liu. Ha'u só hatete de'it iha Timor ne'e, partidu ida ne'ebé de'it atu luta to'o iha ne'ebé de'it, nia la manán maioria. Ne'e sei la akontese iha Timor. Apalagi KHUNTO ne'e mós hatete aat tan, koitadu, ne'e susar la halimar. Ne'e susar la halimar. Ne'e susar la halimar. Uluk de'it 2017, ha'u-nia família de'it, sei hetan kadeira lima, agora ema Timor laran tomak hakarak vota likus ba ha'u ne'e, kadeira lima ka? Lae, ne'e maka'as. Loos ka lae? Sekretáriu Jerál Juventude, ita-boot mai dehan ne'e. Uluk ita-boot haree ba ne'ebá. Uluk ita-boot vota KHUNTO ka lae? Lae, uluk 2017, ita-boot vota ka lae? La vota, ne'e hetan kadeira lima. Agora mai agora ne'e vota ka lae? Lae, ne'e mak dehan, agora mai ita-boot vota ka lae? Ne'e lima ka hanusá? Aumenta, be, loos ida fraku ne'e, doutór ida ne'e. Uluk ita-boot la boot, ita-boot mai ne'e. Uluk eskola hela ba Portugal ne'ebá. Duni 17. Oh, ita-boot. Sé mak ne'e mak la vota duni 17 ne'e. Ita la vota. Hiit ne'e mak loos. Sira la vota. Agora mai vota hotu imi hanoin sá. Koitadu, KHUNTO ne'e forte luar biasa. Ne'e mak gula vota ne'e. Koitadu, keta hewai KHUNTO, KHUNTO ne'e forsa. Imi la hatene mak ne'e, subar an mak ne'e. Imi kuandu ha'u kor printa dala ida ne'e imi tau imi-nia Facebook sira kiri kanan. Imi ne'e mak sira-ne'e aplia mai ami hotu ona. Se imi hakarak agora povu ida katak sira fó sai. CNRT ne'e mak, PD ne'e mak, mai KHUNTO iha ka lae. Ne'e rihun tomak. Ami-nia foin ida de'it imi komentáriu. Não sei da minha. Foin rua tolu de'it imi haporak to'o imi hamnasa. Apalagi ami hatudu imi-nia ema sira. Imi-nia ema sira balu ya. Servisu di'ak de'it, de'it, vamos, mai to'o, ami hotu ona ne'e. Halo sama koitadu. Ne'ebé. Hanesan ne'e ema balu ida rua agora. Ami haruka ba ne'ebá. Atu vota imi la, vota ne'e vota ami. Ami-nia servisu ne'e mak fó ba. Hanesan maun Tukel, hone be, ne'e vota imi. Ne'e ha'u-nia ria ne'e vota imi. Ne'e la vota, vota ami. Ne'e kaben ta ha'u-nia feto ne'e atu vota imi. Koitadu, ne'e susar. Ne'e la vota imi la. Tanba estratéjia polítika ami ne'e mak halo. Dala ruma maun-alin ami riam ho riam mós bele halo servisu hanesan ne'e. Ne'e mak imi la hatene. Ne'e mak imi la hatene. Ne'e mak imi la hatene. Imi hatene sekretáriu jerál ne'e sobu. Ne'e la sobu loron ida ne'e di'ak. Imi fiar ka lae? Nia mak terus ba partidu ne'e, ne'e atu trai, la trai. Halo ida-ne'e para deskobre sé mak traidór ne'e. Ó la hatene. Ne'e ó la hatene. Nusá mak imi-nia segredu buat hotu ami hatene. Tanba ami-nia ema iha ne'ebá. Ó dehan imi mak hatene intelijen, ami mós hatene intelijen. Ne'e bele dehan ami ne'e be. Ami ne'e matenek. Matenek. Matenek mak ohin loron ema barak hanesan ne'e. La matenek ema barak ka? Hene mese zua estika la, feto sira mese bonita. Sira ne'e uluk CNRT, mas agora mai tiha be. Prontu, prontu. Ne'e. Ne'ebé, imi lalika be. Kanta ho sira apelasaun ne'e. Apelasaun ne'e imi ka ami karik. Tanba ha'u-nia polítika ne'e imi deskobre la hetan. Ne'e mak ha'u hatete, labele haree buat ne'ebé haree. Ó buka tuir buat ne'ebé mós sira hatene, ó sira kakutak. KHUNTO matenek. Kadeira lima, ne'e bele okupa iha governu nian kadeira 14. Ne'e la fasil, ne'e matenek ita tebes. Uluk sira-ne'e bele partidu hotu sira. Mas KHUNTO foin book an de'it, nia prezidente sai kedas vise-primeira-ministra. Ne'e foin primeiru vez iha ASEAN. Ne'e katak sé, ida ko'alia ne'e mak matenek tebetebes. Matenek. Ema dehan, feto karik di rayu. Rayu itu hebat sekali. Apa yang hamnasa hakuak tiha ha'u ne'e? Ne'e mak ó la hatene ha'u-nia polítika. Ezemplu, ita sai ba iha liur ne'ebá. Hanesan avó Nana uluk ha'u dehan hanesan ne'e, avó. Avó sai iha palku ema tanis tanba ema hadomi avó. Tanba avó autór ba rai ida-ne'e, hanesan ami hotu-hotu nia aman. Mas ida de'it mak sira husu ba avó, sira tanis tanba osan. Mas ha'u-nia moris sai iha palku mas ema tanis. Tanis la'ós tan osan ho kadeira. Tanis tanba kiak, halibur kiak, ne'e mak sira tanis. Ne'e mak la hanesan. Figura ne'e la hanesan. Tanba ha'u-nia odamatan ne'e loke ne'e. Eskoltu la iha ne'e. Avó nia eskoltu besik buat ne'e sé mak bá nia uma. Bá ema tuku to'o mate didi'ak ka bá. Avó ne'ebé di'ak liu keta hirus ha'u. Ita hirus ha'u sá, sira tela ukun mane to'o hele be. Ne'e sei la akontese ida. Ha'u ko'alia hanesan ne'e maun Taur ne'ebá hamnasa mate, maun Taur. Ne'ebé ha'u dehan tiha ba sira-ne'e. Maun Taur ne'e, ne'e, ha'u-nia aman mate tiha ona, mas ha'u-nia aman ida sei moris maun Taur ne'e. Tanba nia ema ida ne'ebé dixiplina. Dixiplina militár, dixiplina ida ke luar biasa. Nia A, A, B, B, mas nia hadomi, nia hakarak buat hotu loos. Ha'u PS hadomi nia tanba hanesan ne'e. Ema ne'ebé kumpre. Hakarak buat hotu ne'ebé mak loos ne'e. Ida-ne'e maun Taur. Maibé, buat polítika, ita hotu-hotu tenke haree ba oin, rai ne'e ita hotu-hotu nian, povu ne'e ita hotu-hotu nian, ita labele halo diskriminasaun, para atu fahe joven povu ida-ne'e ba kór ida, kór rua, kór tolu ne'e labele. Povu ne'e presiza ita hotu tau matan, atu nune'e loron ida sira bele prepara sira-nia an hodi bele sai povu ida ne'ebé maka di'ak liu iha nasaun ida-ne'e. Ita labele lori osan, lori ita-nia polítiku sira-ne'e, habosok sira para sira han malu. Labele. Partidu A, partidu B, ezemplu, partidu KHUNTO, FRETILIN, CNRT, PLP, PD, partidu sira seluk. Partidu ne'e Timor ne'e nian. Partidu sira-ne'e nia aman mak sé, nia aman mak avó Nana, avó Taur, avó Lú-Olo, avó Ramos Horta, avó Alkatiri, sira sei moris ne'e. Be sira foti hotu, mas ita foti liberdade, ita halo tiha foti sira, sira trata fali ita. Ne'e mak ha'u mós biik fali. Udah apa sira. Hirus ba, apa, iha parte-parte ha'u sempre ko'alia tanba ita-boot hatete tiha orik, mas uluk ita-boot tuir, tuir buka ita mai laran. Ne'ebé keta hatete tanba nia mós kontribui ba rai ida. Se ha'u la hatene karik husu nia maun Ventura Labok dehan katak Armada ne'e sé nia alin. Nia hatete ne'e, dehan ne'e ha'u-nia alin, nia mak lori Masmina mai buka bibik ne'e. Ne'e para avó mós bele hatene, para hodi para hatete nia ne'e. Ida ne'ebé mak besik ita ne'e, avó uluk ne'e la besik ita ida. La besik liu. La besik liu. Ne'ebé la iha buat ida, buat sira-ne'e hotu, polítika ne'e mak hanesan ne'e, aman sira hanorin, eduka ita mak hanesan ne'e. Ne'e mak ema dehan lideransa, lideransa ne'e balu tenke hemu lanu, balu tenke oin moos, ne'e mak hanesan ne'e. Mas ita labele lanu, ita tenke firme ho ita-nia polítika ida ne'ebé di'ak, para atu nune'e hanorin joven sira-ne'e para atu aprende buat loos iha loron ikus. Partidu KHUNTO, partidu ne'e foun, mas partidu ida halo povu bele sente. Povu bele sente. Dala ruma imi la hatene, imi katuas ferik sira-ne'e bá hatete tutan. Nia halo ne'e mak ida-ne'e. Uluk sira halo fó 30 dolar. Agora iha nian mak aprova ba 50 dolar. Ne'e ida Armada ne'e mak halo ne'e. Ema isin-rua hetan osan, ne'e Armada ida beik ne'e mak halo ne'e. Ne'e para imi bele hatete ba Ermera ne'e katak, sé mak halo buat ne'e, ida beik ne'e mak halo ne'e. Halo uma kbiit-laek buat sira-ne'e hotu. Oh, ne'e mak kbiit-laek karik. Imi haree uma kbiit-laek ne'e besik ka lae? Ah, sorry, imi haree karik. Ne'e master plan ne'e, planta buat sira-ne'e, MSS mak halo planu. Depois estatál foti ba hodi implementa ne'e. Tanba sira na'in-tolu ne'e hamutuk. Buat hotu nia berhasil ne'e mai hosi tanba governu lidera hosi Maun Taur Matan Ruak. Maun Taur ne'e di'ak mak halo tiha buat hotu ida-ne'e. Tanbasá Maun Taur tenke aat nafatin? Ne'e labele hanesan ne'e. Tanbasá Maun Alkatiri tenke aat? Maun Alkatiri hakarak halo buat loos. Maun Alkatiri la trata ema. Mas ema trata, nia mós dala ruma ne'e ko'alia uitoan. Maibé ita-nia aman sira-ne'e husik bá. Ne'ebé, nia ne'e hatete ema, mas hatete buat ida loos ne'e. Nia la hatete ema inventa ne'e la, nia la hatene ida Maun Alkatiri. Ema ida ne'ebé di'ak. Ezemplu nia halo Oekusi di'ak para mate, loos ka lae? Mas imi dehan nia sala nafatin, ne'e husik bá. Ne'e aman sira mak ko'alia, basta ita mak labele ko'alia sira. Loos ka lae, ita respeita nafatin. Ida-ne'e. Ne'ebé ha'u sente katak ha'u ko'alia uitoan tan, ha'u sei fila ba Dili, tanba sei iha enkontru oan ida urjente tebetebes. Ha'u hakarak ita hotu-hotu forte, KHUNTO ne'e uluk ho agora la hanesan. KHUNTO ida uluk, ema lori sikun hotu, ain hotu, sama hotu, tafui hotu ne'e la book an. Apalagi ida agora ne'e book an hosi ne'ebé? Araska. Ne'e araska. Tanba imi la hatene. KHUNTO nia afiliasaun ne'e, fulan ida nia afiliasaun ne'e mak ne'e. 3000, 2000 mak ida-ne'e de'it. Afiliasaun. Imi haree husi ne'ebé, imi loke took. Agora sira taka bandeira, taka KHUNTO, hotu-hotu sira. Juramentu. Juramentu de'it sira. Ami lakohi halo problema ona. Ami lakohi haketak malu ona. Ami lakohi lorosa'e loromonu ona. Ami lakohi grupu A, grupu B. Ami lakohi ona. Imi husu took iha Dili. SA, Kra-Sakti, KORKA, Kolemau, 77, KORKA, ida KHUNTO nian ne'e oho malu mak ne'e ka lae? La iha liu, baku malu de'it mós la iha agora de'it. Sé mak halo? Ida ko'alia daudaun ne'e mak halo. Tanba sira hadomi União Nasionál, sira-nia KHUNTO ami la bá, tanba maun ne'e hakarak harii União Nasionál ne'e mak bá ne'e. Ne'e sé mak, ne'e mak sala nafatin. Ne'e obra imi-nian. Imi mak dehan liberta rai no liberta povu, ida-ne'e tenke hakmatek. Ha'u liberta ne'e mós imi dehan ha'u aat nafatin. Ida-ne'e mak kómiku loos, ha'u-nia maun sira-ne'e. Imi lanu karik imi lanu hatete mai dehan. Ne'e mori ami lanu. Loos ka lae? Ida-ne'e. Loos. Bulak ida hanesan imi sira-ne'e ohin ha'u temi ne'e lori ai, lori ketana duni malu kalan loron. Imi bele mai sai fali inan-aman ida-ne'e. Ne'e obe, ne'e sira bele halo ka lae? Labele. Labele, Timor ne'e. Tanba sá sira halo labele? Tanba sira-nia isin-lolon ne'e mesak de'it. Ita halo tanba ita iha klamar mós akompaña ita. Klamar ne'e mak ida ne'ebé fuan ida ne'ebé hadomi ne'e. Hakarak hasai nia fuan ne'e. Lekar ba ema dehan katak ha'u halo buat loos. Se ha'u-nia filmajen ne'e mak ha'u sai karik dala ruma imi tanis. Ha'u nu'udar líder ida. Ha'u toba ba rai, ha'u hodi tanis ba rai ne'e. Ha'u hodi haree ba Ramelau, hodi lele ha'u tanis toba toma ha'u dehan. Se ita-boot lulik duni, hatete ita-boot hakilar ba Ramelau, hakilar ba Matebian ho Kablaki. Ha'u-nia moris atu halo partidu. Ha'u atu halo sira juramentu mak ida-ne'e. Ita-boot duru sira nakotuk. Para sira mai sira juramentu, para sira sai maun-alin, labele oho malu, labele estraga malu. Ida-ne'e mak ha'u halo. Ha'u la halo sira sai aat ida. Ha'u la halo sira ba tane liman, ha'u la halo sira ba oho malu, ha'u la halo sira para tolok imi, la iha. Ne'e mak ha'u halo ne'e. Tanba maun sira la hatene mak dehan ne'e moris ne'e aat, ne'e moris ne'e beik. Mas beik, mas konsege bele halibur sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia matenek. Balu dehan ha'u ne'e uza kekerasan iha partidu laran. Ha'u-nia kekerasan mak ohin loron KAK la bolu ne'e. Balu la kumpre ha'u ne'e mak KAK bolu ne'e. Imi na'in hira ne'e KAK bolu imi ka lae? La bolu tanba kumpre ha'u. Mas balu kontra ha'u ne'e balu KAK bolu ne'e ka lae? Bolu tanba la kumpre. Tanba ha'u hatete. Ó halo atu halo uma mutin, ha'u-nia mandatu hotu mak halo uma mutin. Labele tempu halo uma mutin, imi dehan osan ne'e mai husi ne'ebé. Ne'e mós ó lakohi dehan ha'u mak sala fali ne'e. Ha'u hatete di'ak mós ó lakohi ne'e. Entaun halo ba, avó Melo numa ne'e loos ó mak hela. KAK mak sei hela ne'ebá. Ha'u-nia ferik-oan ida vise-primeira-ministra. Manán osan liu ministru sira. Nia la halo uma di'ak hanesan ne'e. Uma mane ha'u joga mak manán mane. Uma surik mas, ha'u halo sira ka, partidu sira musu. Uma Ainaro ne'e ema hema rihun ba rihun nia uma ne'e la'ós ha'u-nian. Viva KHUNTO! Ne'ebé keta dehan buat sira-ne'e ha'u foti osan isan ne'e, koitadu. Ne'e, sekretáriu ezekutivu ne'e hela. Ita-nia relatóriu fali be. Di'ak liu partidu hotu só ita. Nia. Buat hotu durante ne'e, sira mak asina. Ida Buisoi ne'e, Maria ne'e. Ho ita-nia sekretáriu jerál, sira mak asina. Se ezekuta loos la loos, sira hatene. Loos ka lae? Minutu 2 ida. Ya, obrigadu ba tempu, ha'u-nia aman líder supremu ba grupu. Kona-ba relatóriu subvensaun públiku Partidu KHUNTO nian, iha ne'e ami na'in-tolu mak asina. Ha'u hanesan diretór ezekutivu Sekretariadu Nasionál Partidu KHUNTO nian, no tezoureiru partidu mak Maria Soi, no sekretáriu jerál mak señór José Agostinho. Atu di'ak ka la di'ak, loos ka la loos, sira mós hatene. Sira duni mak hodi orienta buat hotu, servisu hotu-hotu hodi ita sekretáriu ezekutivu, nu'udar sekretáriu ezekutivu, hakru'uk ba hierarkia, hakru'uk ba sekretáriu jerál, hodi orienta servisu saida mak halo husi partidu laran, husi sira. Ne'e labele ataka buat sira hotu. Buat sira hotu, ha'u sei lakohi ko'alia barak. Mas loron ida, buat ne'e sei hatudu katak ha'u-nia aman Aimori orienta buat loos. Tanba orienta buat loos mak ohin loron lori membru governu Partidu KHUNTO tomak hodi bá juramentu labele hodi krime korrupsaun. Labele halo korrupsaun iha Timor. Timor ne'e ita hakarak buat unidade nasionál, hakarak dezenvolvimentu hodi nasaun ne'e bele ba oin, bele ba di'ak liután. Tanba ida-ne'e mak ita-nia aman iha Partidu KHUNTO ne'e, hotu-hotu katak jura ba Ramelau Kablaki Matebian atu hakribi buat ida korrupsaun, hakribi buat ida nepotizmu, atu KHUNTO ba oin ho di'ak. Ohin sira-nia hahalok sira interese balu, mak ohin loron halo sira babiur sira ohin loron sai hanesan ne'e. Iha ne'e ha'u sei la ko'alia barak. Sei ko'alia ida-ne'e de'it, i tempu sei toba atu ko'alia. Obrigadu. Ne'ebé, ezemplu sira ko'alia, oh, ne'e bole uza ne'e uma ne'e sira. Uma ne'ebá la'ós uma partidu, ne'e uma ha'u-nian. Uma ne'e Aimori nian. Se partidu hakarak servisu ne'ebá, aluga. Ne'e fó dalan. Ó bá aluga ema nia uma ba, oan ida mak ó aluga. Ha'u-nian ne'e ó aluga luan loos, ne'ebé ó halo mai aluga. Sé mak haruka, sekjen tanba ne'e mak asina ne'e. Ó atu nega ba sé? Ha'u mak asina ho ó ka? Ha'u lae, ó mak dehan ha'u asina tanba ne'e fatin ne'e luan hotu-hotu. Ha'u mak asina de'it. Ei, pa, husi mak ko'alia ba. Tanba ida-ne'e la lanu, ne'ebé ha'u la ko'alia. Ne'e la lanu ida, ne'e ema normál. Bulak mós la bulak, apalagi lanu tan. Nah, loos ka lae? Se ne'e lanu ona ne'e bulak ona tanba arbiru de'it. Pene lae. Ida-ne'e mak ita hotu-hotu tenke hatene, ita hotu-hotu tenke haree, buat loos iha ne'ebé, ida la loos iha ne'ebé. Ha? Ita haree asaun karidade sira-ne'e. Ha'u bá ho kalsa badak, mezmu ha'u fó uitoan, mas ha'u sai husi bolsu. Ema balu fó barak, mas ema nia toko ka ema bos-bos sira mak lori kareta ba sei kidun fó. Ne'e ba la hanesan. Ne'e mak ha'u dehan ba, ne'e fó laran ka fó taka falta. E fó tanba atu botus. Ne'e Aimori ne'e fó ne'e hasai osan husi bolsu fó, sosa fó. Mas fó uitoan tanba ha'u-nia forsa. Imi husu took iha ospitál. Ospitál globalidade imi husu fase sira hatete. Sé mak lori osan ba fahe ospitál Tintina? Ne'e só ida-ne'e. Mas ha'u joga manán hodi bá fahe, la manán ha'u la bá ida, ha'u mós la bá na sira. Ida-ne'e. Imi husu took ba prizaun sira-ne'e. Prizaun sira-ne'e, ha'u bá osan 1000, 2000 fó hotu. Imi husu. Apa isto? Imi husu took iha prizaun Becora, Becora, Suai, Gleno, sopa didi'ak sei tau sira bá, sé mak fó? Ha'u mak fó. Ajuda Estadu, ajuda sira. Ne'e sai husi bolsu fó. Ne'e la tane liman ba ema ida. Ha'u-nia prima ministra sosiál, mas ha'u la tane liman ba sosiál hodi fó. Ha'u rasik fó. Ne'e ha'u halo. Kala loron ema kos labarik ki'ik sira ne'ebá antri ne'ebá sosiál mak iha Pulau Numa. La barak 20, 30 fó. Ha'u sai ha'u-nia bolsu. Ha'u-nia osan mai husi ne'ebé? La presiza ha'u ko'alia, imi Timor laran hatene katak ne'e Aimori nia osan mai husi ne'ebé. Ema hatene tuku tiha ona. Se sira balu kala la hatene karik, ne'e Aimori osan bá ne'ebé? Ami-nia loron boot atu besik ona, bá to'o hela rare to'o osan ne'e. Osan ne'e kareta fraku tula labele. Ne'e ha'u hatete ba imi. Ne'e. Tanba osan iha ne'e mak lakohi sai boot para na'ok Estadu ne'e. Fó ema gratuita, imi bá servisu bá, ha'u mak labele. Ne'e para sira labele halo ha'u. Sira kan hadau malu tanba atu hetan osan ne'e mak hodi bá boot. Tapi ha'u iha osan tanba sá mak tenke bá sai boot tan. Ó tolok ha'u. Ema hodi dun mau na'ok teen. Lae, ne'e la iha. Ne'e mak imi kona halai sai husi ha'u ne'e, ha'u hamnasa loos. Ida para hein, para ha'u haree de'it, ó sé mak loos, sé mak di'ak, para ha'u dehan ó mai iha ne'e, ó bá iha ne'e. Ne'e ó lakohi, ó bá fali ida be, tatulak bá, tatulak. Ha. Ema ne'e S1, S2 la sai iha Timor, mas sai iha Austrália, Indonézia, iha Korea, iha ba, ema ne'e rai blok sira mak butuh hela ne'ebá, ó bá, ó lori ó-nia oan ne'e ó bá tan, ó bá. Ó bá ne'e, koitadu, ó ne'e la hetan. Agora ne'e sira hakuak ó, eleisaun hotu sira la hatene ó ida. Ne'e, ita hotu-hotu haree, imi hotu-hotu hatene. Ya, hatete ba ami sei haree ho matan. Eleisaun hotu, ema sei hakuak ó ka lae. Ne'e só hakarak hakuak ó, tenke ó haree festa ruma para bá ema husu hodi dansa. Se lae ne'e labele. Ne'e labele. Ohin de'it mós la hanesan, ne'e hakuak ó mós ne'ebé. Loos ka lae? Ema bá ne'e tenke modal ne'e ida de'it. Tenke modal cantik. Modal mak fraku ne'e ampa. 100 meter Helena. Deskulpa. Teman loos. Ne'e, haree. Oan ne'e, jornalista oan ne'e mós haree atu hamnasa bes di sini. Berarti loos. Masker oan ne'e. Ne'ebé, ita ko'alia buat realidade. Konselleiru Partidu KHUNTO ne'e hakarak ko'alia buat loos. Ya, unu mane ba loos ba Partidu KHUNTO. Partidu hotu-hotu hobur, kala loron hobur ne'ebá. Tanba sira bá konta istória, hamnasa, hahoik, hanesan ne'e. Sira dehan, iha Timor ne'e só maun, ita-boot de'it mak bele halo hanesan ne'e, seluk ne'e la iha. Audiénsia ne'e loos duni. Ha'u-nia boot ne'e iha momentu ida ha'u ko'alia iha palku saida. Loron ba de'it ne'e ha'u família ho imi. Mai bá. Hakarak bá han ita sai bá. Han hela ita ne'ebá. Bá han. Han mak ida han aat ne'e. Ha'u han hanesan ne'e, sira han hanesan ne'e. Pe ita-boot sira han ka lae. Bá ne'ebá la han, sira lori bá hotel mak han. Ema ne'ebá ema ten la iha ne'e. La iha. Loos ka lae? Ne'e mak imi hakarak fó an ba mate ne'e, koitadu, ba imi noin sira ne'e. Hei, Maromak. La iha buat ida, direitu, la iha buat ida. Tanba sira ne'e ita-nia aman, ita-nia avó, ita-nia tiu, sira ne'e mak loos. Tanba ha'u ko'alia, tanba ha'u mós líder ida hanesan partidu, ha'u ko'alia. Mas sira tun de'it husi palku ne'e, ha'u la kata, ha'u la ko'alia. Sira ne'e ha'u-nia aman ne'e, ha'u tau sira para mate mak ne'e. Ne'e ha'u respeita sira. Nunka pernah iha ha'u-nia vida, iha uma ha'u ko'alia sira aat, ne'e la iha. Mas iha palku ida mak atu trata mak ida mak ha'u. Ne'e ha'u la ta'uk ida, ha'u la ta'uk, sé de'it mak ne'e ha'u la ta'uk. Tanba ha'u mós prezidente partidu, ha'u bá ta'uk fali ida. Ha'u ta'uk kecuali ema ne'e la halo partidu, ne'e ha'u ta'uk. Mas halo partidu hanesan ha'u, ne'e lae. Dia, dia, saya, saya. Tanba partidu. Se ha'u hakru'uk ba ita-boot, lalika halo partidu. Ne'e para hedok ne'ebá ha'u sentidu tiha ne'e ona ai. Maun mai ne'e, keta lae. Liu tiha maun pun bokan. Tanba ne'e, ema dehan penasihat. Aman ida ne'ebé ba nasaun ida ne'e para atu tau matan ema hotu-hotu. Se aman mak halo partidu hodi hadau kadeira, oan mós la ta'uk. Tanba ha'u mós prezidente partidu. Ne'e, tenke hanesan ne'e. Mas se sira fila tiha ita hadomi nafatin tanba sira ita-nia aman. Labele tau Facebook para trata sira, dehan sira ne'e labele ne'e, ema nasaun hotu-hotu, ema hamnasa ita, ema dehan, oi, sira ne'e la respeita sira-nia aman, sira-nia maun, labele. Tanba polítiku hanorin ita hanesan ne'e, ita mós KHUNTO mós lakohi lakon, buat atu eleisaun agora hela fulan ida balu, sé mak hakarak lakon fali. Ne'e sá, apá la lakon ida ne'e. Ne'e apá mós bele to'o hotu. Ne'e apá keta halo hanesan ne'e, ita kehe malu to'o mate de'it ne'e. Maibé apá, KHUNTO sá, imi bele halo mós. Halo la han ida tanba KHUNTO ne'e maka'as. Di'ak liu, imi hakarak sobu karik, sobu partidu sira ne'ebá, sobu malu ne'e. KHUNTO sá imi sobu. Ne'e la hetan ida. Sé mak ne'e hakarak ema fó osan fila ba partidu seluk. Fó osan simu tiha de'it. Ai, fó simu tiha de'it apá. Fó tau mak hatene ne'e. Ha'u kor fó izin ona. Sé mak fó osan tenke simu. Nia fó kaus atas de'it. Tanba buat ida promete ho imi ne'e. Atas de'it, tanba hanesan duni. Pe imi fiar sira ida fila ba ne'e loos mak ne'e ka. Apá ne'e, bau bere koe, ne'e, ampa ne'e mate buat ida ne'e, ne'e la simi. Ne'e só ha'u mak hatene. Uluk sira forma governu, oita iha be, sétimu governu ne'e ne'e. Ha'u haruka ita-nia ema sira-ne'e bá hamutuk tiha ho partidu hotu-hotu. To'o ema hatene ema la fó kargu ida ba sira. Agora haruka ba nafatin ba sira atu fó ka lae. Misa hotel sira fó. Mas informasaun mai ha'u. Hanesan ne'e. La fó ba, mas informasaun tenke fó mai ha'u. Loos ka lae? Ida-ne'e mak servisu. Ha'u sente ba sira hotu. Tenke hanesan ne'e. Para ita hotu la ba oin. Ne'ebé lalika atu halo polítika para hodi hamonu malu. KHUNTO ne'e imi haree, KHUNTO ne'e semakin hari semakin meningkat. Nia tun la iha. Uluk iha ne'e, uluk kona ho Amérika sira-ne'e doutór S3 ne'e la iha. Agora iha ne'e S3 barak ona. Ida Ukrista wana ne'e, doutoramentu iha ne'e. Ó haree hanesan ne'e. Doutoramentu na'in-rua mak besik malu ne'e. Doutoramentu ida mak agora ne'e. Ne'e husi Portugal. Pesina la sira. Sira ne'e atu tun mai KHUNTO ne'e, KHUNTO ne'e mak ne'e. Ó atu ko'alia sira, ó ko'alia inglés, hasoru sira, ha'u mak la hatene, hasoru sira. Ó ko'alia portugés, hasoru sira. Ó ko'alia Xina, ó tuan ba sira. Sira hatene. Mai hasoru sira. Juramentu la nafatin. Terus lae. Penting juramentu halo aat mak labele. Juramentu para ema sai inan ida aman ida, juramentu kontribui ba pás no dame ne'e, lalika tau. Tanba ne'e ita halo buat di'ak ba rai ida-ne'e, ita atu kontribui de'it, pás no dame, tuir irmaun sira-nia lala'ok durante sira halo ba ita. Ne'ebé ha'u sente ba sira-ne'e hotu, ita hotu-hotu tenke Ai, matak to mate. Ai, tak, ai, mate tadi. Ko'alia to'o mate, labele ko'alia to'o moris fali. Apa sakit? Ne'ebé di'ak, buat hotu hanesan ne'e, imi hatene ona ita-nia polítika, partidu polítika. Nian dalan hanesan ne'e, maibé ita hotu-hotu kumpre nafatin, Partidu KHUNTO, partidu jerasaun foun, partidu ida ne'ebé maka oras ne'e la'o iha situasaun ida ne'ebé hakmatek, tuir ita-nia polítika ida ne'ebé mak iha, feto ka mane, mai ita hotu hanoin ida de'it, atu respeita ema seluk, partidu seluk mós sai ita-nia belun, sira-ne'e mós sai ita-nia kolega, sira ne'ebé maka hanesan polítika ida, belun, loron ida, ita sei hamutuk nafatin. Ema dehan ohin bele musu, aban bele, ohin bele musu, aban bele jadi bele kawan. Ne'e akontese tanba polítika nian hanesan ne'e. Ne'ebé polítika ne'e hanesan be la lora, sa'e tun hela de'it. Maibé ita kumpre nafatin. Basta ita mak labele aprende ba sira-ne'e hotu. Iha tempu barak ida-ne'e, ita-nia bandeira, aban bainrua sei to'o mai ona. Iha Partidu KHUNTO, la iha ema ida mak la sa'e bandeira. Hotu-hotu sa'e hotu Timor laran. Ha'u bele hatete ha'u-nia polítika. Ne'e polítika Partidu KHUNTO nian. Kuandu 2012, hotu-hotu dehan apa, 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 ami KHUNTO, KHUNTO. KHUNTO. To'o diabu sira la vota ida. La konti ha'u-nia, oh, ne'e ka matenek liu ha'u. Ó la matenek, ha'u mak matenek liu ha'u. Entaun liu sira, liu juramentu, halai la di'ak 2017 hori hetan kadeira lima. Agora fali, saida mak atu halo? Ema Timor laran juramentu hotu. Partidu A, partidu B, sira mai hotu. Mas sira lakohi hatudu an. Agora atu besik eleisaun, sa'e fali bandeira, ne'e para hatene ó KHUNTO, ó la sa'e para atu ó la'ós KHUNTO ida. Ó atu subar to'o iha ne'ebé, ó tenke sa'e fali bandeira KHUNTO. Ne'e para subar la di'ak, ha'u hakarak haree. Ne'e atu hatudu katak ne'e matenek. Ó halo ida, ó halo ida, ó halo ida, ó halo ida. Ne'e matenek. Terus kira? Se ó la sa'e bandeira, ó bá iha ne'ebé? Hotu tenke sa'e bandeira. Liuliu mak iha be ministériu hotu-hotu. Level 6, level 7 sira-ne'e. Diretór sira-ne'e. Tenke haruka sira sa'e bandeira. Se la sa'e bandeira, partidu ida manán, partidu ne'e mak bá kaer ministériu ne'e, sira iha partidu ne'e. Partidu A bá para iha ministériu ida, sira halai hotu bá iha ne'ebá para ser diretór nafatin. Di'ak liu juramentu hotu para bá la di'ak. Bá kona, mai kona, iha fatin hela de'it, KHUNTO ukun ó bá. Ne'e para ó atu abuza fali ó-nia maneira, ó-nia polítika ne'e atu koko fali ne'e. Kakutak ida ne'ebé mak dena ó, hábitu, ne'e iha kakutak hotu mai. Ne'ebé saida. Ne'ebé buat hotu hanesan ne'e. Para ita hotu bele hatene. KHUNTO forte nafatin, ita hotu-hotu tenke apresia ba ita-nia oitavu governu liuhosi Maun Taur Matan Ruak. Ne'ebé mak oras ne'e lidera daudaun oitavu governu, mandatu atu hotu ona. Mas ita KHUNTO tenke berusaha nafatin para nia atu bele kaer primeiru-ministru nafatin. Hakarak lakohi nia mak tenke tuur primeiru-ministru para nia rezolve problema sira hotu. Nia rezolve hotu, aban-bainrua nia Maun Taur katuas ona ne'e, fó para ba ema seluk. Mas agora tinan 5 ne'e obriga ita-boot tenke kaer nafatin. Para atu hadi'a buat ruma. Ne'e mak ita tenke halo. Ne'ebé servisu maka'as iha fatin hotu-hotu. Hatete ba inan-aman sira, kuandu imi la hili Partidu KHUNTO ne'e ema nia sala. Partidu KHUNTO, partidu ida ne'ebé maka la'o husi dalan, la'o husi foho, la'o husi du'ut-laran, nia sempre la'o hamutuk ho imi. Partidu ida seluk, sira sei la koñese buat sira-ne'e. Tanba sira-nia polítika la hanesan ita. Tanba ita-nia polítika la'o tuir ita-nia kultura, natureza ninian, maka tane ho rai, tane ho nisa, tane ho ema, ho ita-nia fiar, maka fé, esperansa no karidade, ita luta ba povu nia moris di'ak, povu tenke sai modelu lalenak ida ba rai ida-ne'e, para atu nune'e loron ida Timor ida-ne'e mós bele sai hanesan nasaun sira seluk. Se lae ita haknasa hela de'it, ita besik eleisaun mak hetan 20, 30, mas ita haluha tiha tinan 5 ne'ebé mak ita iha oportunidade ne'ebé mak boot liu ida-ne'e. Ne'e mak horisehik ha'u hatete iha, atu ko'alia, liuliu feto-oan sira-ne'e. Ne'ebé mantein nafatin, imi kaben mane ruma karik, hatete ba imi-nia la'en sira dehan ne'e, ita hili KHUNTO. Tanba aban-bainrua ami make up la hatene mós, ami bá KHUNTO hakoñese ami. Sira seluk ne'e, bá sira seluk sira-ne'e, ita bá, ita la to'o ida, ita labele. Tanba sira hatete, se ó la iha modal, ó lalika mai. Se ó modal, ó bele mai. Modal mak sira, modal bonita. Iha Dili ne'e, iha barak mak ne'e, mistériu barak. Se ó bá ho make up di'ak, bonita, rok mini, ne'e ó tes ó manán. Ne'e mak la iha, lalika. Ó make up la hatene tan, pinta mak sai belas rau, la. Ne'e ó kole loos. Ne'e ó la manán ida. Loos ka lae? Ami iha Dili ami mak hatene malu. Ó mak hatais sira. Hatais sira di'ak uitoan, bonita uitoan. Nusá ó atu be, ó nulis uitoan. Pá, exelénsia, ami atu tuir tes. Fó númeru mai. Ó hela iha ne'ebé? Númeru bá tiha. Ó sira kala númeru foun tama. Ó iha ne'ebé? Ya, mai ita foho. Pé ó la tun mai Dili ka? Ya, udah balu saida. Fó tes mak ne'e. Ne'e hanesan be, istória ida be. Husu Kaisumba nia loloos ne'e. Maun ne'e hatete hanesan ne'e, mana. Fó lai batar kulit ida mai ha'u lulun. Tabaku ne'e bá fuma. Ne'ebé ne'e maun bá foti loos. Kaisumba ne'e bá fó nia alin atu fuma. Ne'ebé dehan hanesan ne'e, mana deskulpa. Ne'e maun nia kaisumba ne'e. Entaun nia biin hatete ba nia, ó-nia maun nia kaisumba, lolo nia kaisumba, nia kaisumba. Imi hakarak konta ba? Entaun hanesan ne'e. Susah, senhor, konta ba? Agora sá torcida, torcida matenek loos. Entaun, uluk tempu, uluk sira-ne'e kan mobile la iha. Só ema bá bazar ka, ou sira mak foin bele hasoru malu. Ne'ebé la, ida-ne'e alin ne'e hela tiha hanesan Baucau ne'ebá dook loos, husi Ermera ba Baucau. Ne'ebé nia maun mate, ne'ebé ema bá bazar ne'e. Hai João, ó rona buat ida ka lae? Rona sira, ha'u la hatene ida. Ó-nia maun mate tiha ona. Entaun nia hakilar ne'e ta, ai, nia maun mate. Ó-nia maun moris mate tiha ona. Hakoi tiha ona, sin, hakoi tiha ona. Entaun la'o husi Baucau mai to'o Ermera. La'o de'it uluk ne'e. Kareta iha ne'ebé, la'o de'it. Telefone mós la iha. La'o, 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 to'o mai uma. Pas lokraik. Lokraik hanesan ne'e. Nia mana iha dapur hela. Labarik ne'e tanba labarik ne'e di'ak la lima. Labarik ne'e respeitozu ne'e luar biasa. Ema hanesan labarik ne'e 11 buat hotu bele di'ak. Ne'e atu tama uma laran ne'e lisensa mana. Nia mana pus, ai João mai. Lisensa para tama, lisensa, lisensa, lisensa. Tama de'it mai. Mana ne'e para di'ak. Ne'e mana di'ak la lima ne'e. Mana ida sira atu hetan arbiru de'it la iha. Tama tiha ba, nia tuur tiha. La'ós labarik tanis iha laran. Mana labarik tanis? Ó dehan problema, ó bá haree ba labarik ó halo nusá? Nia mana para di'ak. Entaun nia atu tama kuartu, nia mana sira kuartu. Peti lai maun, maun, ita respeita duni. Labarik ne'e ha'u fiar labarik ne'e duni. Nia tama nia maun ne'e sira-nia fatin. Mana lisensa. Ó-nia maun nia kuartu, la ó-nia kuartu, sira, sira. Mana ne'e para di'ak, mana di'ak. Entaun nia mana lori kafé mai. Tau loos kafé iha nia maun nia marmeta ne'e loos. Nia kafé, kaneka boot ne'e. Mana ne'e maun nian. Ó-nia maun ne'e la ó-nian, sé nian. Entaun sé ipa mana ne'e para di'ak. Tanba buat hotu nia maun nian, nia nian hotu. Berarti nia mana ne'e para ema di'ak ona mak nia mana ne'e. Entaun hanesan ne'e. Entaun dehan hanesan ne'e. Mana? Fó lai batar kulit oan ne'e mai ha'u lulun be tabaku bá fuma lai. Nia mana bá lamas loos, nia maun nia kaisumba. Lori sai mai, ya, mana keta nia maun nia kaisumba. Ó-nia maun nia kaisumba, la ó-nia kaisumba, sé nia kaisumba. Mana ne'e di'ak loos. Hanesan ne'e hotu. Lokraik ona to'o kalan nia dehan mana ne'e sa'e fila ba uma ona. Nia biin dehan hanesan ne'e. Iya, ulur fali uma ida bá buka fali uma ida. Kalan to'o ne'e. Mana ne'e di'ak loos. Entaun kalan. Kalan kama ida de'it. Kuartu ida de'it. Entaun nia dehan hanesan ne'e mana, nia sei fó biti oan ne'e mai, Na'in toba oan ne'e. Ó para laran atu toba oan ne'e. Tanba sá nia mai toba oan ne'e. Entaun, nia sai bá ne'e, labarik toba ekran, nia toba sorin, nia mana toba sorin. Nia mana dehan hanesan ne'e, João para laran aat, ó-nia maun toba laran hanesan ne'e, sei oi mai nia João, sei oi. Akhirnya, habis perkara. Hakarak ida tan? Agora nia hamnasa, agora nia la hamnasa. Ida fali la hamnasa, agora fere. Agora winto. Ida fali suku ida, ema ne'ebá ne'e ema politik luar biasa. Ema dixiplina hakarak bá misa. Iha ne'ebá nunka falta, domingu ne'e nunka falta. Entaun, aban-bainrua atu fila ona. Atu fila mai Dili. Amu ida foun atu bá fali. Amu foun hatete ba nia, amu, ó ajuda lai ha'u bele ka lae? Nia bele. Ita dehan lai ba ita-nia sarani sira, aban ha'u bá karik sira mai kompensa. Tanba ha'u la hatene sira. Entaun di'ak, amu tuan bolu katekista lori autofalante ba huu, kraudikur ba huu, dehan katak aban mai hotu, ita-nia amu foun mai. Bá para hotu-hotu kompensa buat hotu ne'ebé durante imi halo sala sira-ne'e. Entaun ema kumpre, ema hotu-hotu bá hotu. Entaun bá, sira bá kompensa ona mak ne'e. Amu, ami tolok ema. Amu foti penitensia dehan ó reza hanesan ne'e. Balu amu, ami selingkuh. Amu fó penitensia tiha hotu. Amu, ami tolok ema. Amu fó penitensia ó reza hanesan ne'e. Amu, ami murmura ema, ami hatete ema, amu foti penitensia hotu. Ida fali mak amu bingung loos. Amu, ami sidi. Entaun amu taba tiha, amu dehan, "Epá, ema ne'e mai. Sidi de'it mós mai kompensa, apalagi monu tan." Entaun amu bisu-bisu ba ne'e, amu olah-olah haree ka. Entaun amu fó penitensia, mas hanesan be, nansir de'it tanba sidi oan ne'e kan la sala ida, entaun amu be sidi. Amu naran be, ho laran todan, mas amu ne'e, ó reza hanesan ne'e bá. Amu ne'e, ema ne'e kómiku. Entaun, hotu-hotu amu bolu katekista. Katekista mai lai, katekista mai lai. Prontu amu. Epá, kómiku, ó-nia sarani sira kómiku dala lima. Nusá amu? Porra, ó la hatete ka? Sira sidi de'it mós, sira mai kompensa ne'e. Amu, entaun ne'e, katekista hamnasa amu, hihi amu. Nusá amu hamnasa ba ha'u? Ne'e amu la hatene ida. Ne'e la hatene ida. Amu, sira sidi ne'e, dehan sira selingkuh mak ne'e. Entaun amu dehan fali ba nia, dehan, só keta hamnasa, ó-nia perigoan dehan sidi hotu. Entaun ne'e baku be. Ne'e baku ne'e perigoan matan-metan tiha. Ya,